Уздовсел администрациялъул жамагӀат, нилъер телевидениялъул руководитель Гъайрбегилан Курамагомедов, досул кидаго претензия букӀуна, нижецайила цинги росалъги гьабулебги данделъи магӀарул мацӀалъ бачунарилан. Гьале нужер гьанисан байбихьулеб бацӀцӀадго магӀарул мацӀалъ бицине, бачине, тӀаде рахъун суал кьезе рес гьечӀел чагӀаца гӀодор рукӀун кье, жакъа буго, ихъван кьезеги гьел запискай, гьадин суал решать гьайилан, районалъул чагӀатӀги гьабсагӀат жеги рачӀин руго. Социальный блокалъул, комплексный центр социального обслуживания населения руководитель вачӀин вуго, управление социальной защиталъул вачӀин вуго, центр занятости населения руководитель вачӀин вуго. Гьезиеги ругел суалги рорхе, суалги кье, цинги нужеда гьабсагӀат гъоркьисалдаса нахъе лъималазе щолел, щоларел щинал жалги, нужеда лъалел, лъаларел жо батизеги бегьула, гьедин суалги кье, эзги жавабал кьела нилъее, нужер гьаб бакӀалда бугеб ахӀвал-хӀалги, нужер росдал главасул отчётги и нижедехун бугеб претензиялги рукӀинел бокьараб суал. Нижеда лъаларев вукӀине гьула, лъалев вукӀине гьула, лъалел нижеца нужеда бицинин, лъаларелъе жаваб хадуб кьелилан. Жакъа Уздовсул сельский, муниципальный образование сельский поселениялъул администрациялъул отчёт буго, отчёт цинги кьезе ккани, собраниялда, сходалда кьезе ккани, вищизе ккола председатель собрания и секретарь собрания. Лъил кинаб предложение? Ну, секретарь ругьунав чӀужу Мадинаялъул, Мадина предложение, нуж разилъани председатель дица, дида рази рачӀун хисизе кӀол. Бугищ гьедин суал? Ну, председатель сходалда нижер уставалда рекъон гьедин ихтияр рукӀуна бокьараб сходалда председательство гьайзе гьев главасеги, заместительзазеги, бокьиларел ккани нужерго чиги тезе, гьелъул щиб проблема гьечӀо. Отчёт кьезе ГӀумаре рагӀи кьезе. ГӀумар, дуй рагӀи, дуцаги халат гьоги, дуй регламент гӀадат чӀезаб жо буго. Гьеб бакӀалда рачӀуна представительзаби районалъул, гьаб бакӀал нужеда цере руго Сайфуллаев МухӀаммад-ХӀажи Газиадибирович, нилъер ОМВД России по Республике Дагестан в Хунзахском районе начальник ва жинцаго он жо вилълъинил Уздовсулги нужеца отчёт кьолеб гӀенеккизилан. Гьаб территориялда асул представитель ккол, уполномоченный ккол нилъер Айдемир, нужеда Айдемир лъалев ватила, лъаларчияс лъайхъо гьезги гьела. ТӀаде гьаб бакӀалда рачӀун руго заместительзаби главасул Исаев Шамил Магомедович, Гамид Магомедович Гитинов, дунги АсадгӀали Зайнудинович Абдуразаков. Гьединго цадахъ рачӀун нилъер гьаб бакӀалде, дица нужеда абун букӀан рачӀин ругилан, комплексный центр социального обслуживания начальник вуго, по возрасту байбихьилин Дибирчуев Гаджи Магомедович. ХӀажи гьагъабал цеве дочӀун буго. Управление социальной защиты населения зам нилъерго Шамил вуго Насрудинов и нилъерго Музапирги вуго, центр социальной занятости населения. Цинги гьаб бакӀалда цоги вачӀун нижер цадахъ начальник отдела организационно-правового отдела администрации Хунзахского района Валиев Шамил Магомедович, Шамилги нужер лъалев ватила, нужерго гьанисачив. ГӀумар, дуй рагӀи. Саламу алейкум, росдал жамагӀат, рачӀарал гьалбал. Нилъеда лъала принцип, нилъер окӀисала сон цӀакъ захӀматаб сон букӀана, 2020 год, ковид, гьелъ гӀемерал хӀалтӀи мешать гьаруна, гьезан вопросалги рукӀана. Ну, нижеца гьелъул кӀусун гьарурал хӀалтӀабазул бицине къокъ абун заманги дагьабила. Мисал, нилъер киса-кибеги республикалда киса-кибеги тӀобитӀулеб буго гьеб наркотика, снюс, гьелъул гьарун нилъеца гьезан кӀудияб хӀалтӀаби школалда, садикалда гӀадамазда гьоркьоб. Нилъер кинаб хӀалтӀи росулъ гьабулеб бугониги, бокьараб гьарулел хӀалтӀаби объектал, абса гӀемерисеб программаяб руго, участвовать гьаризе ккола местный инициатива. Гьеле лъала гьел нилъер директорзабазда, цогидал хӀалтӀухъабазда гьенир кин участвовать гьаризе кколел. Гьелъулги ва нилъер кӀиго программа гьенир ккура, гъоркьиса гьеб проблемаялъ, гьеб цониги объект инчӀо нилъер гьенир къварагӀараб документалги кьезе кколел жо рукӀун, гьеб объект нахъе ана. Гьабун нилъер цоги мероприятие 8 марта, нилъер заслуженный ветеран тыл, ва гьел чагӀаздаги поздравить гьезиеги насихӀат гьабун гьабуна гьеб мероприятиеги. Нилъер цоги гьарурал хӀалтӀи руго, киса-кибе гьабсагӀат нилъер бихьулеб лъалего мусоралъул отход гьарулел хӀалтӀабиги лъабал росулъ гьабун буго, межевойги зелёнкаги заливать гьарун, площадка мусорный. ХӀалтӀаби нилъер рурал, гьел жал щив вачарал лъан ккола жамагӀатан бакӀарго, мусор базе гъоре площадкаги рукӀине руго, гъоре базе ккола, цебе какараб нухтӀеги бан, гьеб жо росулъ цоясул хориб рехун, чӀвадиб рехун течӀого, нилъер рихьизе площадкаги руго, гьениб бакалги лъезе руго, гьел хӀалтӀаби гьале клубал нахъа буго ТӀагьадихъа гьекӀалахъ, обязательно гьел жал, гьеб бакӀал жанир рачӀун, цере какал мусор рехичӀого, гьеб жанир цӀакъ векьила. Цоги нилъер гьабураб хӀалтӀаби администрациялъ нилъер бюджеталъ расходрал, нилъер цохӀо хочӀун учреждениялъе гьарурал зелёнкаби, кадастр номерал, гьебги нилъер расходрал руго, щибаб программалда участвовать гьабизе кколев вугониги, киб бакӀалда хӀалтӀи гьабизе кколев вугониги, обязательно тӀалаб гьабулеб буго нилъер кадастровый учёт. Уздорсул клуб, ТӀагьадихъа гьекӀалахъ библиотека, клуб киналго. Гьединго 26 марталъул нилъер округса объявить гьабун самоизоляция. Гьениги нилъеда лъала, нилъеда бихьана, гьениб гьарурал хӀалтӀабиги, гьелъул нилъер росдае букӀараб проблемаги, бокьараб рагъде чи аниги, рагъде арав чи чӀван вачӀина, лъукъун вачӀина, тӀавасун вачӀина. Нилъеда бихьулеб, нилъер росулъ къватӀиве арав чияс, росулъ вищун чи гӀодов кколев ана, гьесдасан передавать гьаб унтигун, коронавирусгун, гьелъул гьарурал хӀалтӀабиги, оле хъайда гъоркьа блок лъун ана, гьенире гӀолохъаби дружинка рахъана, баркала гӀолохъабазги. РакӀ-ракӀалъулаб гӀезан хӀалги къан, гӀезан хӀалтӀиги гьабуна, гьединго районный администрациялъ, инвестораца гӀезан кумек гьабуна, садакъа кьезе, гьениб нуждающиязде кумек гьабизе, дарабазе, росулъ руго гьениб кӀоги гӀолохъаби. Инвесторал финансовый поддержка гьабура, гьезиеги баркала, гьелги благодарить гьабизе бокьун буго, иншаллагь, жакъа. Гьединго гьениб нилъер мусор, продукты бачулев ана гьениб Рустам, гьесиеги баркала, багьа гӀадамаца щиб бицаниги, цоги-цоги алани багьа берахинаричӀо, проблема гьечӀо, къойда жинда кӀиго нухалъ ине ккани, гьенив росдай продукта чӀезабун магазиналъ къварараб босе, бокьараб къварараб жо чӀезабун, гьесиеги баркала. АхӀмад, гьадиса Бадул АхӀмад вугев щвали, гъосги газ къварани, корма къвараниги полностью направление обеспечить гьабун, гьесги гьабуна лъикӀаб хӀалтӀи, гьесиеги баркала. Гьедин нилъер гъоркьиса выборалги ана, гьебги, конечно, бюджеталъ расход, депутаталги рищана гьениб, самом деле, рищана депутатал нилъер нормальный, активный, лъикӀаб депутатал ккана гьезги, гьале нилъер тӀаде къо ккараб мехалъ сон, цере къаданир росулъ чрезвычайный случай ккараб мехалъ гьенир активный участие гьабуна, хӀалтӀи гьабуна, къаси сагӀат 2 лъабго тӀубазан кьичӀого, щивав чиясул къорон нужеда лъала, нужго сирилъа руго, самом деле гьел депутаталги хӀалтӀана, гьел депутатский выборги букӀана нилъер исана, нормальный выборги ккана, нормальный гӀолохъаби ккана, жамагӀаталъеги нужее баркала, самом деле гьедина правильный выбор гьабуралъухъ, гьезги жодор гьабураб доверие хвезабичӀого низамлъиги хӀалтӀи гьабулев. Гьединго нилъер округсул главай выбор гьабукӀана, гьелъухъе нужее баркала, самом деле битӀараб исана вачӀине ракӀалда бугинчӀо, ккана гьадинаб къисмат, нужее баркала, гьедин доверие гьабуралъухъги, дие гьабураб поддержкалъухъги, гьелъухъ нужее баркала, сахлъи, Аллагь разилъаги, ну, кин нужеца гьабураб доверие дида кӀвараб къайдалъ дица оправдать гьабилаха. Нилъер цӀугӀидна строительный хӀалтӀи гьабулеб, ола росу жанисан гьарулел вдоль дорогу водостокал руго, половина час гъоркьиса гьабуна, половина исана, иншаллагь, завершить гьабун лъугӀизеги гьабизе буго. И дорога, асфальтги нилъер гъоркьиса гьабун лъугӀана, кида бихьана, ил хӀалтӀиги гьаруна. В принципе, къокъаб мумкинаб бицана. ХутӀа нужер суалал ричаратин суалал кьезе бегьула, гьенив кьун нижее гьел гьеб бакӀалда гьабураб, гьенир сордо биххун хӀалтӀулел рукӀарал, районалъул нилъер гьенир кумек гьабураб, самом деле нилъер кумек гьабизе кколеб къагӀидалъ тӀаде къо ккараб жо букӀана нилъер росдада бачӀараб гьеб жо, цоги-цоги росдал гӀезегӀан чагӀи гьекъос тӀана, гӀезегӀан чагӀи семьялъа каман гьеб унти сабаблъун, нилъер благодаря районе, благодаря полиции, гьел гӀолохъабаз, депутатаца гӀезегӀан цӀунана нилъ гьеб унтудасаги, гьеб проблемасаги, ну, гьанже лъагӀан нилъер возможность щун букӀинчӀо гьезда баркизе, возможность щун букӀаго гьезиеги благодарить гьезе букӀун буго, гьезиеги баркала кьезе букӀун буго. Нилъеца суал ратани, сразу суал кьезе бегьула, или цин киназул рагӀиги кьун, рачӀаразе тӀасан кӀалъаял хадуй щвариле, Яги жив-живасе кӀадвахъ хъачазе кӀочен абун суалалищ кьелеб, нужеда бачӀого, нужеца авадахъин гьабизе. Кин кьелеб, суалал кьезе буго жумари? Хорошо. Кьела суал. Асфальтги кьуна, нухалги гьаруна. Гьабизе кколеб асфальт истокалги гьечӀо гъон. Гьеб сабаблъун кӀудияб зарал ккана. Гьелъул жаваб лъица кьезе? Гьаб. Лъидасан тӀалаб гьабизе? Гьаб нухал гьарул чагӀаца гъолъул жаваб кьезе ккола щуго соналъ. БитӀараб суал буго, действительно, гьаниб рачӀунеб мехалъ, аб природа лъаларел чагӀаца яги проблема щибалъул кумалли проектированиялъул рихьулеван проблема рукӀин. КӀудияб лъим жанисан 70, 500, 600 миллиметра, 800 миллиметра, 80 сантиметр бугеб трубалъусан унел гьар дуас гъоркье бачӀунар гъодинаб проектирование тӀатӀал лъим бачун, гӀезегӀан гъалатӀал гъозда жодода рихьана гъоз гьака гравийный покрытиеги гьарун гъол ритӀизабулел руго, бакъварого, жесиги цӀидасан руги ошибкаги ритӀизабун нухал гьаризе руго, щини гьелъул проблема букӀунар. Нужер бихьулатила ЧӀалдаса ГьоцӀалъ щвезегӀанги жиги-жиги лъабав-ункъав соналъ Мостостроялъ габионал жани гамачӀги лъун сеткаялъ гьолел руго, рихьулел руго усилениял гьолел рукӀин. Гъозда хадуб букӀуна гъоб нух щуго соналъ, гъоз щуго сон жавабги кьола нухул. Жакъа нужер нух гьуинлъун гъобгощина, 200-300 миллионги кьун гьавураб нухал гӀадада рехун толел жал унаро, гъози, гъоз гьавурав чияс жаваб кьола. Проектировщикищ мекъи вугев, щив мекъи вугев, гъоз жодоца внутренний расследование букӀинарищ гъозул кинаб гьавураб жо? Гьелъие цо гьитӀинаб жаваб дица кьела. Сон къаси замминистр гъора автодоралда ун вукӀана ниж, гьанив эхеде вачӀун гъо замеринги абун, гьез гьаб бакӀал нилъер ккаращинаб ущерб, гьаб нилъер республиканский балансалда бугеб нухалъул кканщинаб ущерб, гьеб бакӀал гьез фиксировать гьабун босун мехебе, гьелъул уже решение гьабун буго, Хунзахский ДЭПалъул соглашение хъван гьезухъе хӀалтӀи гьабизе кьезе. Принцип нилъеда бихьана, гьениб нилъер проблема букӀар асфальт бахъана, чабагъ лъуна, проход гьабуна. Ну, ккун букӀинчӀани лъикӀ букӀинан. Нилъеца кинаб жо гьабун лъикӀ букӀин абун, кигӀан лъикӀ букӀин гьабунаниги, все равно цо-цо ошибка гьехкичӀо хутӀуларо. Ну, ккара ошибка, батӀаго цониги чиясе квешлъи гьабизе, зарал ккайзе, нух къазе гьабураб жо букӀинчӀо, конечно, гьедин гьабураб хӀалтӀиги, гьедин гьабулеб асфальтги, конечно, нижеги бакӀилан, жигиги хутӀизеги, жиги нахъе лъикӀ гъоркье гьезе гъоб хӀалтӀиги хун тӀатӀал гъобги ккун, жиги гъоркьа цоги хӀалтӀи гьабулеб чӀунгине лъикӀ хутӀизе бокьилан, Аллагьас гьадин хъван уму ккана, гьев вопрос кинабго учитывать гьарун, гьанже нилъер гьениб ккараб проблемайгун, изменение проекталъуги гьарун, гьел кинаб хӀалтӀи, иншалла, кватӀичӀун гьабизе буго. Гьел вопросал, иншалла, решить гьаризе руго. Уже замминистр гьелъул вопрос министрасухъе доложить гьабун, Хунзахский ДЭПалъул соглашениеги хъван, уже гьелъул хӀалтӀи гьабулеб буго. Жодоги вихьулатила, дурас гьаниб садикалда тӀаде, жо тӀаде, авал тӀадеги бугин, тӀаде асфальтги, гъундо кьугьуги куца. Доб лъица гьабизе кколес гьабуниги, гьаб кколарес гьабуниги, батӀалъи чӀолги лъица гьабуниги, гьаб жо гьабизе кумек гьабизе. Балая, гьабсагӀат проект, нух проектировать гьолаха, второстепенный нух букӀуна вливать гьоле гъоб цо нухде. Гьагъаб нухалъул букӀун бихьизор 10 метр атаниги, бихьизор жо букӀуна асфальтировать гьайзе кколеха. Цинги гъобги цадахъ гьабулеб жо гьелъул щиниги, ну, гьабсагӀат заманалъул захӀмалъай руго, нужеда гьадина, 2002-годалъги букӀана гьадин цӀадха, ну, жакъ гьаб вторникалъ гьаниб барагӀат цӀад, жиб-жиб соналъ букӀун цӀад гурлъу гъодинав, ну, нилъеда бихьулевха нужер росай месторасположение кин буге, цинги нилъеца гӀемериса гъалатӀ гьавла при нилъерго рукъ проектировать гьавла, лъел нухда кколего гӀемер чияс рукъзал. Гъодине жо цо нилъецаго учитывать гьавлаха, гъоб, да, рес къотӀиялъ балевго, бара рукъ биххулевго, нужер рукъзазул оценкае специалистги вачун ан, гьелъие гӀарац нижец кьолев ан администрация кьунги буго. Гьени гьоркьо чиги хутӀуларо, но нужеда ккезе бегьуларо, гӀарцул суал, захӀмат суал уна. Дуй гъобги хъван, цинги къед кьватӀула, пол хола, нижец кино жо учитыватьги гьавулеб буго, оценкаги гьавуна, ну, уровень ущерба республикалъул уровенал бахун гьечӀони. 5 миллионалъ тӀаде ин ккола республикалъул уровень бахине, гьанже даги цӀикӀкӀинеги гьабун батани постановлениялда, гьеб местный стихиялъун рикӀкӀун, нужер объяснить гьолев, нужер хадув гӀемер суал вукӀинчӀо. Кинабниги лъабаб росулъ 86 домов ккана, ГьоцӀалъги ккун буго 25 домов. ГьоцӀерил цӀакъго огородал хъван жо гьабун, огородалги цогидав харичиясе жо кьун бажанлар, гъол страховать гьанже. 119 рукъалда гьоркьо цохӀо рукъ страховать гьавура. Гъолъ гьамун гъоб, ГьоцӀалъ чӀужугӀадан жинца страховка гьамун рукъалъул. На 300 тысяч рублей, 1300 гъурущги кьун страховать гьамун гъечӀвар. Гьагъалъи цо рекъаралъ лъикӀ гӀарац щола гъолъухъ, нужее щолар гӀарац щола гъолъухъ, гъолъи. Нилъеца гьабизе кколаха, зелёнкаги гьабизе ккола, страховатьги гьабизе кколаро. Например, республикалъул уровеналде нужеца гьаб гьаниб ккараб стихия бахун букӀарани, нужее лъие щвезе гӀарац, зелёнка гьечӀес гӀарац кьола республикалсан. Гьеб жо олин нужеда гьабе рукъзазул зелёнка, ракьалъул зелёнка. Нилъ руго сейсмически опасный зоналда ругел чагӀи. Землетрясение ккезе ула, нилъер ани бокьараха. Цин бокьара гьагъадин стихийный жо кколев нилъер ани. Гьеб жоялъе зелёнкаги ун ккола, страховкаги гьазе ккола нилъер миналъул. Цинги налог кьел они 300 гъурущ, 60, 80, 100 гъурущ налог кьел они нуж, нужеца чӀвазе рахъуна хӀукуматалъ щиб жодое гьавлугилан. Жакъа нужеца тӀалаб гьавлугур гур нижедас гъоб, щай жодое букӀин кколари ущербалъ, гьагъадин жо, нилъеца, нилъерго ответственность борхизайзе кколцин, законалда це, хадур требовать гьазе кколаха нужецаги. Гьелъ батӀаго жакъа дида жиб-жиб рокъой щвечӀониги бихьана, цинги представить гьабизе ккола гъодин жо, лъарги рокъосан ин рукӀун, лъималги букӀниде гуризан яги кӀудияв чӀужуги цониги алде лъелъ хӀетӀе хъваларалде яхино гьагъадин хутӀана хадув щи къисмат вукӀине лъаларо нужха. Гъодин жо, нилъецаго даниги цӀодорлъи гьечӀого бегьуларо, да. Цоги-цогидазулги мугӀрудасан руго водоотсекателал лъим бачӀунеб, цоги нилъее зарал гьечӀеб кӀкӀалахъе ккезе жал хӀалтӀи гьабизе ккола. Ну, конечно, гьел тӀад хӀалтӀизе руго, ну, жакъа нилъерги ун ккола ответственность. Домовладение ун ккола жинди-жинди цӀаралда, хадув-хадув потомказе кьезе кканиги наследствоги гъовги бигьа вукӀунас нужее хъван, цинги общий жогун, васигатгун кьола, гьале гьаб рукъ, гьале гьадин номералъул, гьадин ракьалъул рукъ кьолев гьадин васасилан. Хадуб проблема рукӀинчӀого ругине. Гъодин жоялъ гьез ккола хали нилъеца жиндир зелёнка, рукъалде, ракьалде, гъодин гьабураг цӀа дагь гурун гьечӀоха. Гьале хадида единственное, ТӀагьада, МахӀамад-ХӀабибил рокъоги, цоги час рокъоги батанеб зелёнкаун биххарчагӀазул. Действительно, додин документ бугонани, бигьа вукӀун гъоб гьабизеха. Гьел дица нуж ГӀумарил отчетас отвлекать гьавилу, ну, гъоб всё равно суал вукӀин руйжалу гъолха, ну, дида лъала, ну, гьебаалда гьоркьо гьаси щвана, доси щвана абизе бегьуларо. Аллагьас нуж щвечӀел, лъим жани кӀанцӀичӀел цӀунун ратила. КӀанцӀаразе кӀвараб кумек нижеца хӀаракат бахъун гьабизе буго. Кин буго гӀадин хъахӀигалде представитель хӀисабалда цо кӀиго рагӀи абичӀун диде хӀайзе кӀоларо. Гьагъаб изагӀан зарал ккана, гьенибги риххараб бакӀалги рукӀана, жанир кӀанцӀараб бакӀалги рукӀана изагӀан. Нух жанибе гьечӀеб бакӀалги рукӀана, гьеб бакӀалде цохӀо ГӀумар вачӀана раддаисал, гьеб бакӀалде щиб ккун бугеб халабизе тӀокӀаб цо гӀадан вачӀинчӀо. Къаси сардилъ канлъи бихьулареб мехалъ, дов цӀадаса щуздав сурхайги вачӀана, щибниги жо гъоба тун бугищ гьечӀищалги, гьев жо справедливость гуро. Жанибе нух гьечӀо, асфальталда нижецаго абуна жанибе тӀалабиги гирун. Гьагъаб бакӀалде бачӀараб транспорталъ цо гьумак гьавичӀо, я гьунани дов жо гьавичӀо. Жеги жанир нух гьечӀебги бакӀал буго. Арал гьарурал цементалъул заборал араб бакӀал руго. Цо щибниги хъвачӀо, щибниги кумек гьабичӀо. Раиса. Халкъги гьабичӀо. Раиса, мунего почти 20 хадуб соналъ администрациялъ хӀалтӀараб чӀужу секретарьлъун. Гьенекке, нилъеда лъала цин гъодин къварилъи ккараб гӀуцӀула росдал комиссия. Гьеб бакӀалда нужер росулъ комиссия гӀуцӀун бугоанаха. Нужер списокалда рекъон, витӀан дица Сурхай, ниж кӀиго къоялъ аниги рукӀана, да, действительности, жиб-жиб рокъой щвезе я дие, я главасе рес щун батиларо, нижеца гъорлъ рихьизарул представитель администрации нужер комиссиялъул хӀалтӀи битӀун бугищал проверить гьезе. Цо, тӀоцергал. Гьебги Сурхаяца кигӀанги лъикӀ гьабун батана, бачӀине бачӀана, тӀаде хъванги рачӀана эс. Но гьадин суал унха, стихийный нанесённый ущерб, гӀурус мацӀалъ бигьа, нанесённый ущерб считается только для жилой площади и потери имущества. Заборалги, нухлул къадалги, нухалъул къадал, конечно, хадув киналго борцине борцун, как благоустройство росулъ гьабулеб гӀадин гьабизе гьужал нухалъул къадалха. Но рукъзазул дур времянка таниги, цинги временный летний кухня таниги, эте дур гъоб рикӀкӀунаро, дур жизнедеятельносталъе цоги кухня дур дова жаниги вукӀун, къватӀив кухнялъе зарал ккун батугьилан батӀаго гьора. Гъоб рикӀкӀунаро, щайгурелъ дур рикӀкӀуна основном мужани жид. Гьениб ккараб жо батани, нижеца хъвачӀ-хутӀараб жо батани. Жеги цоги нухалги халайзе рачӀин руго нуж. Элъ хадиц жиб-жиб хозяинас ва гъоркь подпись гьайзе умуй. Жиб-жиб акталда, рукъалъе гьоралдаги, имуществалдаги хозяинас гъоркь подпись гьабун раисат. Эб бихьичӀого, тайчӀого иш гъеб гьабун букӀуна. Зелёнкаги гьабуна, ракьулги гьабуна, рукъзабазулги гьабуна. Зелёнка гьабичӀеб бакӀги нижер гьечӀо, жанир чи тӀерхьуна гӀадина, миналда жаниб тӀагьайса гӀури бачӀанщина лъабги кӀанцӀана. Цо щиб ккарайнан абунха, МЧС-алъул ругани, цогидал ругани, чи вачӀин бегьуларо. ГӀайса, дун нахъвуссина гьанису итлъине дур гьеб бихьизщинаб гьудуцӀулари. Ничего страшного нет. Гьоркьо хутӀаралда. Нужеца гьале глава росдал, гьале Мадинат, гьелги рачина, ГӀумарец, анахалайха, нижеца ихтияр кьун бугӀан, Раисат, нужерго чагӀазе гъоб гьайзе. Ниж тӀубараб суткалъ гьоркьой лъугьинчӀо, нужер чагӀазе кьун нижеца ихтияр. Щайгурелъул, нужеда лъала гӀадамалги, нужерго чагӀада, лъикъарил кумекги лъала, мун гьениб гьоркьой ккун ятичӀони, я дур мадугьал ккун ятичӀони. Гьеб нилъеца халайла, Раисат, гьеб нилъ 21 сона дун хӀалтӀилев, мун гӀизан хӀалтӀ, нилъер лъала гьедин жал щив гьавулел. БичӀчӀана гьелъин ахӀи-хӀур, уже прокуратуралдаги къахӀи-кӀалахъ чагӀи рачӀун ратана, цинги эб букӀана воскресеньялъ, гьениб нухги къотӀун бугилан, эбги вроде гьабунаха, цин гьадин букӀун порядок ликвидации стихийных бедствий гъолда. Цин основной республиканский, федеральный ратаниги нухал восстановить гьавула. Хадуб местный значениялъул гьавула. Хадуб более-менее нилъец хӀалтӀизарул нухал гьавулаха. Цин гъодин хӀалтӀулаха, гьедин букӀун бихьизарул жоги. Магьамардушияз. Цо гьитӀинаб жо дица гьанже тӀажубала. Нужеда киназего битӀун бичӀчӀи. Жакъа жамагӀаталъ щолеб жоялде данде чӀарав чи гурин, жамагӀаталъ жо щвезе бокьана, жамагӀаталъ кумек гьабизе бокьана. Просто абулеб мехалъ, цо чи къачӀин гъойин абуги, чагӀи республиканский ратаниги, районный ратаниги, сельский ратаниги, киналго чагӀи ро, кинал чагӀазул гьабулеб хӀалтӀиги хӀасил результатал кӀолеб ана районалде. Щивав чиясда тӀагьадиги бичӀчӀизабуна, узоралъулъ бичӀчӀизабуна, хъахӀикӀалъ бичӀчӀизабуна. Гьадаб къоялъ гьаниб хӀалтӀулеб ана лъабго батӀияб комиссия. ТӀоцебе нилъер гьабала гьаб случай ккараго, районги, республикалъул МЧС-ал чагӀиги, автодоралъулги, полицияса кинал чагӀиги рачӀун, администрациялъ совещаниеги гьабун, кинаб направлениялда гӀадамазе кумек гьабизе решениеги гьабун, ана эхеде районалде, районалдасан комиссияги гьабун рачӀана чагӀи. Районный балансалдаги район, нилъер муниципальный образование гьабулеб жо республикалъ рассматриваниялъул ккезе винчӀо. Гьенир комиссиялда кӀо зам главы АсадгӀали, дун, республикалъ рачӀарал МЧС чагӀиги, проектный отдел чагӀиги инигон гьабуна тӀагьада зарал ккарал чагӀазул рокъо. РачӀанищ гьал чагӀазухъ рокъоре тӀагьадире? Раз. Второй. Нилъер росулъуги депутатазда, нилъер росулъуги чагӀиги лъикӀ лъалел рукӀун, щивав чагӀазухъ рокъорун патрульный обходги гьабун, гьезул ккараб ущерб, гьезул ккарабщинаб жоги бихьизе бихьун, нилъер депутаталги гьоркьоре включить гьабун, районный администрациялъул чагӀигун цадахъ гьабун нилъеца киназулго обход. Гьениб ккарабщинаб зарал гьеб кинаб жоги учёт гьабуна. Ну, действительно, АсадгӀали, да. И вопрос буго рокъор лъим кӀанцӀарал, гьединал чагӀазул вопрос нилъеца гьасда рассматривать гьабулеб буго, гьезие кин кумек гьабилин районный бюджеталдасан, районный балансалдасан. Рокъобе жаниб лъим кӀанцӀун ккаралдаса цӀикӀкӀунисеб расход ккарал чагӀи руго азбаралъуб жаниб лъим кӀанцӀарал. Гьеб жоялъе Кинаб букӀани кумек, возможность щолеб батани, гьеб жо бокьун буго жамагӀаталъе районасан кумек гьабизе, самом деле жамагӀаталъул рес гьечӀел чагӀиги руго, 200-300 тысяч хвезабун рокъой нух гьабун кӀвар чагӀиги буго, пожарный машин бачине кканиги, цо мина жо бухӀулебгони улицаби къварилеб бакӀалда, скорый бачине кканиги, кинаб букӀаниги гъожу кканани, гьелъие цо поддержка лъун гьарурал нух гьарун кӀвар чагӀи рукӀана. Машина рачӀунареб бакӀал рукӀана, гьенир росулъ жаниб ккун буго самом деле кӀудияб зарал гӀадамазе миналдаса цӀикӀкӀара. Гьелел чагӀазе гьеб жо битӀунги бичӀчӀун, гьелъие кинаб кумек гьабизе кӀолеб букӀиналъ гьеб жоялъул вопрос бакӀина. Действительно, жакъа вачӀин кколан председатель правительствани, гьаб лъабго росулъги, ГьоцӀалъги хал гьайзе, но нижеда дополнительно лъазайчӀоха, дида ккола метер вачӀани, сес вачӀаниги, киса киги хьвадулего, аниги вачӀине просто жиндирго. Вообще жо гьайзе кколаро. Нужеца гъолъухъ гьалун тезе бегьуларо. Нужерго восстановительный хӀалтӀи, рокъоб батаниги, нужеда цинги къед кьватӀун батани, халай цинги бахъе штукатуркай нахъе, штукатуркаги гьабе. Гъоб гъудин кино рачӀинан бихьа нужер бугеб жо. Кино рачӀинан тумажунларо. Цинги къед биххун батани, цӀия гьавур къед восстановить гьайзе, аварийный восстановительный хӀалтӀи, гъол гьаризе кколжал рукӀуна гъолха. Гъолги гьаре, цогидеги гьай, цӀия къедги, басрия къедги лъала, бокьар чиясда. ЦӀия чӀвара хӀарщги, гъоцоги, гъоркьукӀар штукатуркай лъала. Потолокги лъала цӀия гьавура, щайгурелъул кӀиго-лъабго рокъо чердакал жанисан лъа рачӀун тӀутӀуру потолокал, гъолги лъала, нужер лъаларел ккоге, нижеца кӀиго къоялъ 15 спасатель хӀалтӀана кӀиго росулъ. Я рукъзалазда жанис лъим буххана, кӀабатӀ буххана, цинги гьеб жо контролировать гьолевани глава республикас, гьаниб ккун бугищ вообще жо. Нилъер талихӀ буго рихха ракӀалдаги, цинги цогидалдаго чияс жо ккейлъи. ХутӀарщин жо кӀолеб жо гьар неб, нилъер чини претензия гьабун, цинги гьени тӀаде гвен лъун батан, цоги жо лъун батан, гьен тӀаде цоясе кьолеб 10-15 гьазар гъурщид баржу гьенив. БукӀунар гьедин жо, батӀаго це, ну, гъолъул гьадин суал унха, ниж таргьаги босун, гӀарац гьекьул чагӀи гуро. Нижеда хадув гъоб кьура гӀарцул проверка вукӀинев. Гъоб нужеца нижеда бихьизал гурищха, доздаги объяснить гьазе ккола. Гьаниб лъун букӀинчӀо жинца хъвазавнил айзе ккола. Гурищха? Гьаниб лъун букӀана жодоц восстановить, гъолъул жаваб кье букӀинев. Нужеда ккоге гьедин майил ун гӀодобали гӀарац букӀунаро. Цинги, гьале, нилъер начальник милиции вуго, асул заместитель кӀияв къвалъ къаси-къаси жодоца гъодин ккара, зарал ккара, риххара рукъзазул мародёрство букӀинда ани щидал, гьале кӀияцаго дежурство лъезе хъироана, гьечӀо гьедин, гьедин кумек гьавун, гьедин жо гьечӀо, гьедин лъугьине гӀада. Чайник бикъун уматани, рокъос тӀагӀуматаниги, всё равно министрас гьав чияс гӀакъуба кьолан, щай нужецаго дежурство гьечӀина. Гьедин нужер анив Айдемир гьев хӀалтӀана, цогидал хӀалтӀана. Ну, нужер цебе букӀар къагӀидалъ, цинги къачӀараги, гъодин руги рукъзалги, конечно, кино жо восстановить гьун бажанларо. Нижер, нужеда лъалеб батила. 2000 гъурущ рукӀуна рокъой чияс кьезе гьавила, цо расчётал рукӀуна. Или рукӀуна прямые затраты гьавла, къедалъул гьавла, ламинадалъул гьавла багьа ва нужец 1200 гъурущ кьумасра ламинад нижец хъвазе гьуларо. Нижер республикалъул статуправлениялъ бачӀуна. Средняя принимаемая цена вугил 500 рублей, 550 рублей ламинадалъулин. Гъоб гурун, нужее гъоб хирия цинги мраморный кьералъуг жо ламинадал нижеда хъван бажанларо ва гъоб букӀун бихьизабул жо. Цинги гъодинав цоги-цоги чердаказе ккаратан, потолокал нижец материалалъул халалухъали. Материал или на проживающего члена 2000 гъурущ щони, и 10-ялдаса чан ватани цӀикӀкӀине гьуларел хъван бу положениеда. Ну, гъодин гьезан расчёт гьавун гьалалъа гьарули. Нижер специальный эксперт ахӀун ани рихха рукъзазул. Гъоси гӀарацги кьун гъос оценка къайда кьола нижецаго, нижер гӀарац гӀолечӀони, республикалдаги тӀалагьун гъвасан кьезе ккелаха. Ну, гъозулги талихӀ гъозул зелёнкой чагӀи руго. Им легче будет что делать. Гьедин суал букӀуна, нилъеца по ходу решать гьавар суал цониги гьечӀо. ГьабсагӀатин ццимахъун нуж рукӀунаро, цо дагь хадув, цо дагь гъубщиж арав гӀодой руссун, гьедин цо бигьалъаги лъун гьелъул хайзан. ТӀабигӀат балагьалсан, пострадающая. Дие баркала кьезе бокьун буго жамагӀатал киназул цебе, бищун тӀоцебе абун, Умари, МЧС-алъул команда лъикӀи къвалъ, дуню гьасатӀа гьади кӀваяхъин ккарчӀужу минаги восстановить гьабунги бажарула, рикьу чӀудасан кӀитӀал бакӀ лъугӀа чӀужу. АлхӀамдулилла, шукрица Аллагьасде, хвел щибниги ккечӀолъи, дир рокъо цохӀо яс йикӀана, гьей къватӀие йорчӀана, гьелдаса йохараб жоги щибниги гьечӀо. Гьединго Исаев Шамил Магомедович нахъисеб къоялъ анкьго тӀубаралдасаго гьенив вачӀарасан до конца цӀад балеб къоги букӀана, дирго коллектив гьединал кумек гьабуна, цониги жо къватӀибе борчӀизе бажарараб жо кумекги гьабуна гьезие. Гьедин гьабсагӀат чияр бакӀалда къватӀирги руго росги дунги ясги. Цойги наболевший вопрос, дир васасул мина буго, гьаладаб туалетги жо бихьулаха, гьанир рачӀунеб мехалъ, 3 метра кьела дорожныялъ абизе абун кьуралса, ГӀумарги вукӀана гъо гьоркьов, кьеларина, ниж чӀананиги, ГӀумарги чӀун вукӀана гъолда гьоркьов, кинги жодода лъалинаги, как географ, дица английский, география преподавать гьабула, как географ дида лъалаан, доб тӀатӀала кирпич гӀадин сукӀараб, как геолог хӀисабалда доб биххун бачӀунлъи, гьадинго цӀад бананиги. Кинаб букӀаниги, ГӀумариги гъоба рес букӀинчӀо, нижееги рес букӀинчӀо, биххулайилаги абун бахъана доб нух, жеги 3 метр жаниб. ГьабсагӀаталда туалеталда щвезе букӀине 2 метрай хутӀун гьечӀо васасул, нижги гьабсагӀат ночевать васасул бакӀалда гьарулел руго. КӀиго балконал цебе щвезе максимум 5-6 метров. Уже жанисан ине буго. Дирабго чӀунтарай рагӀичӀо, гъузасанищ тӀалабизе кколей, кисан тӀалабизе кколели, васасул минагӀаги целый хутӀизе букӀине, гьеле лъица гьабизе кколели. Гьел дур васас рачани жан росулъги кисги гьесдас рахъи рукӀана ниж, къваригӀан щиб жо нижее къваригӀун гьес бихьизги гьун нижеде мина. Цо нухалъ бацӀцӀарго гъос баччизе баччуларин нахъе лугьан гьев, жесе чвахунги ячӀана, ну, ГӀумар, гьеб суал дуа тӀасеткай ккунищ усилить гьавулев щи гьайзе гьавулали, на гьеб жо всё равно на имя руководства Дагавтодора авниги гьеб суалалъе совместно гьабиз ккола, ГӀумар, бихьан дир доб минаги. Гьеб гьесие Замирида. Гьеб жо нух къасин гьес Замирида абуна. КӀиго нух гьадиса тӀавасун ставна, гьадаб бакӀ нахъе босун данде кколаро, бортун бачӀунего. Цебеги гьелъул проблемаги рукӀана, люди пошли на встречу, гьабуна, ана. Ну вот результат. Или гъоб подпольный син заливать гьабизе ккола, или гъоб хӀантӀулъ рагӀадин гьезие ккола. Это все вопросы, жодоца договор хъван бугила, все расходы обслуживания, жодоца обслуживание гьабизе бугила, МухӀаммад хъван договоргун жодоца кила жо отметить бугила, это все работу будем сделать. Пока договор хъвазе ккола, гьанин нилъер гьаниб гьабур адаб карашин ушибахъу, смета гьабизе ккола цин. Гьадаб чӀезе ккола стоимость. КигӀан хъун договор хъвазе гъосул кигӀан хӀалде кьезе кколел. Гъозда къотӀе бигун гьел хӀалтӀи гьарулел руго, это всё делать, цо къвал жеди смета гьабуларо, цо къвал экспертиза гьабуларо, цо къвал гъосул стоимость чӀезе гьабуларо. ГӀарац кьезе кколел гьабизе. Это все работа делает, иншалла, будем сделать. Хорошо, баркала. Гьанихъа цо кинацго да буго суал стихиял, кино стихиялда суал буссиналги щайгурелъул пока нужее расчётал гьарулел руго, гьарурал лъугӀарал руго, цинги жив чияс или карта букӀин ккола, или счёт букӀин ккола банкалда рагьара, гъодин рекъон гуро нижеда малги наличный гӀарацги кьоларо. ГӀезегӀан жеги документалги хӀадурулел русел администрациялъ, цинги списокалги лъугӀана, цинги пострадавшиязулги жиб-жиб рокъор ругел чагӀазул лъугӀана. Гьедин хӀалтӀи гьабун ниж я субботасен чӀвен-чӀве, я нотги ичӀчӀу-тӀварахъ андир хӀалтӀухъе рокъое, анцӀвал хӀалтӀара гьедин хӀалтӀи луго, нужеда гъоб бигьажул ккоге жиб-жиб рикӀкӀине ккани, жо гьазе ккани, гьедин хӀалтӀи ин руго, но давай цоги-цоги службаро гьанир рачӀара, цо-цо азеги рагӀи кьезе цинги, кӀалъазе, аздехун руги суалалги цинги. Ассаламу алейкум. Лъабго росдал жамагӀат. На самом деле, сегодня жакъа киназего наболевший вопрос буго, об стихийный караг Аллагьас нахъ-нахъ балагьалъ цӀунуги таги киналго. Шукру, рецц гьабизе ккола нилъеца без жертв хутӀаралъе киналго. Гьаб киналго риххарал гъозалги, риххарал нухалги киналго гъол нилъеца киналго цадахъ рахъун гьабизе кӀолеб жо буго. Ну, жакъа нилъ БичӀчӀул киназего наболевший вопрос гъоб буго, нилъ жакъ рачӀун руго гьенеккизе гӀумарил отчёт за 20-й год. ГӀумарица гьабураб хӀалтӀулги, гьелъухъ гьенеккизеги ГӀумари кӀудияб баркалаги буго гьес гьабураб хӀалтӀухъги. Дица киб администрациялда ун вугониги, киб изагӀан хӀаракат бахъул дица жиб-жиб росулъги ун, жиб-жиб отчёталда ахьаллъи гьабизе. Кив росулъ щваниги дица кидаго примералъ рачун главаби руго ГӀумарги ХӀарикулуса СагӀадулаги. Об со стороны бихьул, нижеда бихьул об хӀалтӀи гьабулел главаби. РакӀ унтун жидерго росда хадур рекерул главаби, гьеле кӀиго глава дица киса-кив, батӀиялги руго хӀалтӀул главаби руго. Но примералъ рачун чагӀал кӀиго гуро гьечӀо. Щайгурелъул СагӀадула къояцаги, сардацаги гьагъаб росдал ургъелалда гьагъа хӀалтӀулев ун, гьединго ГӀумарги ун хӀалтӀи. ГӀемер хӀалтӀиги гьабун, гьагъа пандемия бугеб мехалъ ГӀумарица абулебги буана, гьагъаб дружинниказеги кӀудияб баркала кьезе кьун буго, гьабаалда чӀун рукӀар. ГӀемер дабагӀаги букӀана, гӀемер тонкогӀосалги рукӀана, гьаниб гуро батӀи-батӀи росулъги рукӀана. Ну, кӀудияб баркала кьезе кьун буго дружинниказеги, ГӀумариеги, гьабураб хӀалтӀиги, нужер жамагӀат цолъун бугони, кинабго хӀалтӀиги цадахъ уна. Гьаланчи жакъа бицунеб гьала вопрос буго, основной вопрос буго, гьала биххара, гьаб рукъзал риххара, киназего. Жигиги хӀалтӀи гьабун гьечӀо, гьанчи-гьанчи байбихьулего хӀалтӀи. ХӀалтӀи лъугӀизегӀан чӀа. Цо дагьаб сабур гьабун нужегоги лъикӀ буго. Жигиги гӀарац цо гьабе киниги выделить гьабур жо гьечӀо. Жигиги списокги полностью тӀубан лъугӀун оформить кинго гьабун гьечӀо. Цо дагьаб нужерго сабур гьабун нужего лъикӀ буго. Гьаб нухазул лъица гьагъаб нухалъул жаваб кьезе кколеб, гьаб нухалъул лъица жаваб кьезе кколеб. Жиб-жиб жолъул зона ответственности, жиб-жиб жолъул цо-цо чи вукӀун ответственность тӀаб бугев чи. Гъоз гъолъул жавабги кьола. Нужеца гьабсагӀат кинабго жо ГӀумаре тӀубазабун, ГӀумар гьалаб кӀиго-лъабго къо дида лъалаан, рокъойги цин кӀиго-лъабго къо кьижичӀогони хӀалтӀилев. Нужеги цадахъ рахъу гьасие кумек гьабуни, гьедин дайги бокьила. Нужее баркала, гьин ккола. Дихъ вопрос ладин, пожалуйста. Баркала, Гази Дибирович, гьабал цоги заместитель главы по общественной безопасности Гамид Магомедович. Ав нужее цӀия чи гуро, гьав гӀемер росулъги ун, отчёталдаги ун, цин антитеррористический комиссиялъ, цин цоги-цоги комиссиялъул хӀалтӀиги гьабулев Гьамид Магомедович, маха цо кӀиго рагӀи. Ассаламу алейкум, росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал. Ну, гьаниб кинацаго отметить ккун, гӀемер цого жо повторяться гьабун, единственный цо гьари буго жамагӀаталде цо хехун, гӀедегӀун, ккун, сихи кумек хинди нахъис къол, уже тӀаде рачӀун, прокурорс хъван, гьадин цо хадуб прессалсан къватӀир рехун, гъол нилъехъ руго, съёмкаги руго, цогидалги руго, гъол инстаграмалсан рехун, уже цо нилъ къватӀичӀо аржу гьайчӀун. МухӀаммад ХӀажис кӀун, уже лъабго глава росдал районалда ватани, гьезда гъорлъ бищун, гьеб тройкал гъорлъ вугин чи, уже глава передовикалда гъорлъ ГӀумар. Гьединлъидал ас-асан галиги тӀун, цо хъатамасан гӀеде гьечӀун, гӀарзал хъван гьедин жо гьечӀун, нужеда гьариего, бищун цӀи гьасухъ обращаться гьечӀун. Нужер гьаниб комиссияги буго, кинаб жоги буго. Хадув ас обале гьечӀони рачӀинел раисат, мунги бищун цӀи, дур лъал администрациялъ хӀалтӀи лъикӀалъухъ. РачӀа, ас гьадарихъ рачӀа, нижехъ рачӀа, нижеца гӀинтӀайчӀун, эйх, главасухъ. Главасухъ гьенжун, хадув прокуратуралдеги, правоохранительный блокалдеги, правительствоялдеги, гъолги рачӀино, эйх, цо по инстанции гье гьолжо. А так, киян щуни, нилъего чагӀазе гьадинан, нилъер ургъел рукӀунаро. Гьединлъидал бищун цӀи, ГӀумарил гӀадин уже ургъелев чи хадув тӀаса гӀемер рукӀунаро. Гьединлъидал гьанисан байбихьи къотӀан. Хадув гьайчӀун гӀенеккулеб гьечӀо, пожалуйста, гъолъир ручӀа, вышестоящая организация, можете жаловаться. Уже баркала, цо хехтар, надо чан гьекинал жо. Да, действительно, администрациялъул гӀезегӀан хӀалтӀи гӀемер чагӀи руго, цинги гьабаалда социальный блокалъул, цинги лъабабго хӀалтӀухъан руководителзеха, цинги азулги сфере обслуживаниялда кколе гӀезегӀан чагӀи руго чӀахӀиял, цинги ригьал ара, хадув уходал чагӀи, Дибирчуев ХӀажи, гьесул комплексный центр социального обслуживания населения, управление соцзащиталъ нилъее киназего хӀадурулар гӀолохъана, цинги лъималазе, цинги цоги-цогидазе щолел дотация, субвенция, субсидия, гьедин жалазе хӀадурула. ХӀалтӀи гьечӀо хутӀарав чи трудоустроить гьезив чи Музапир вуго, цинги эсги росула учёталдаги, как безработныял, цинги цецӀа модалда ани безработныял. Гьанже гӀемер цо лъаларде рачӀунин ратил, конечно, гьабсагӀатги, но действительности гьабсагӀат централъулги занятости населениялъулги рейс гьалуго, гьезул объявлениеги цӀалулелъул нужеца, цинги цоги-цогид регионалде ритӀизе хӀалтӀизе, цинги нижеца гьабизе кколеб хӀалтӀуги, цинги эз гьабулеб хӀалтӀуги азиги цо-цо рагӀи кьун лъикӀав ина. Ассаламу алайкум. Узру советлъул жамагӀат. Гьанир рачӀун нижеца ракӀалде щвезавулев ана, буквально лъагӀелги бащдайгӀан заман маматила. Гьаниб гьабго залалда жаниб главаги вукӀана, нужги рукӀана, нижги рукӀана, гьабго ГӀумарил данде отчёт букӀана. Гьаб лъагӀелги бащдаги ара заманалда жаниб гӀемер кӀуди-кӀудиял балагьалил айс ккела, тӀабигӀиял балагьал рачӀана, хасго нужер ани рачӀана. Испытаниял рачӀана, гьаб ковид, пандемия, гьаб жо, кутака дие балагь байинчӀищха, нужетӀаги ячӀана, районалде ячӀана, Дагъистаналде бачӀана. Цинги гӀемераз ратӀалъана, нилъ гӀемер къварилъи ккана. Гъол испытание руги гьагъадин захӀматаб заманалъин нилъеца кьи, диреца нужеда лъикӀ лъала, нужерго жамагӀаталъ лъикӀ лъала, масала, ГӀумарил хӀалтӀиги асие къимат кьезеги нужеда гӀадин лъикӀаб нижеда лъаларо. Нужецаги, нижецаги нижерго дуа, гъудина хӀалбихьи буги заманалъ кин гьав чияс цӀунараб жиндирго хъулухъги, жиндирго бажариги ила гъуллухъ лайс кколила гьолдица. Гьаниб зан лъикӀ аялъ гӀорцӀун букӀана гьеб ковидалъул заманалъ, дежурствоги дир лъала нижер доб оперативный штабалдасан. Цинги захӀмалъи букӀана, букӀинчӀищха, хе къватӀив чи вачӀани, нилъерго чияс васан бачун, унтиги бачӀун, массовый къагӀидалъ гӀадамал унтулел рукӀана. Гъодин хӀалбихьи букӀана гьабсагӀат, мисалалъе, гьаб нужер, хасго нужер гьаниб лъабав росдай кӀудияб балагь кканилан айс ккелаш, гьаб тӀабигӀияб балагь батӀав нилъер нахъ чӀваз кӀолеб букӀунаро аб. Аллагьас хӀалбихьи кьолаха, кин букӀаниги нилъер хӀалбихьи бихьизе. Гьадинахъги бищун цей чӀвел гьалдиде ГӀумарги, ГӀумар гуриги, районго дова нижер уже машгидалда ва гъужал лъун вуго, уже байбихьун букӀана дова сбор, гьанже, иншаллагь, букӀине доб гьани кумаклъи. Нилъер гӀадамаца рехун толаро, къварилъи ккараб гӀадамал рехун толаро, кумак гьавула кидаго. Цинги гьеб гӀарцулахъе кканги цоги-цоги жолъул, цо гӀадамасе жо ккечӀого, къварилъи ккечӀун рорчӀара, гъобги Аллагьасул испытание букӀуна, гъодиниса материальный нилъее убыток ккезеун, гӀадам цӀуни гӀаги бугилан гъолдаги, алхӀамдулиллагь, шукрулиллагь, гӀез ккола. Иншаллагь, кумакалги щвела, цинги киназе велги щвела, хъатамасан щвечӀониги. Гъодин жолда хадуги ав чӀун вукис, нужеца бихьилаха, нужеда лъалеб бетӀерха, нужеца кьеха къимат. Цинги дица рикӀкӀуна, масала, гьедин жолъи, гьани азарги цеон, Марзан, росдай вахъун чӀар чи вугилан. Дида цо гьитӀине заман унев кколищ, дида цо мисал бачӀун кидаго ракӀалда гъоб, гъодин ракӀалда кумак кколелъ кинав чи рази вукӀунаро. Гьасие кьунил, гьасие кьечӀеб нижер хӀалтӀуцанги дида гӀемер бихьула, балагьил дил гьасие кьунил кьецин кколарев чиясе жиндие кьечӀила вачӀун. Додин вукӀун. Нужер гьанис гӀемер чай обращаться цеце гьолан, гьанжеги гьолан, многодетные буго нужер гьани, инвалидность буго. Жехъи нижер бугеб ресалда рекъон букӀуна хаб гуманитарный, цо бугеб жолда рекъон кумак ккола. Мунагьчун Камалдин вуан нужер гьани совети сельсоветлъун. ВачӀана гъо, хъван официальный кагъатги вукӀана, асухъ чӀван печатку, тӀокӀ дила дос нужеца дила жудор гъой участокалда гъоркье дила гуманитарный помощь кьогейила, гьекъи ккар чагӀи гьечӀил жудор гъой. Ахь, Камалдин, щаваз рукӀунари рукӀун гури, батӀа кӀуди жоги букӀунаро, рекӀел куматаниги, постель, тёплый одеяло, гьеб додин жал рукӀуна. Щай гургуни дица гъостӀа божун, дица гъостӀаги божун, анин жахъ бачӀа жо битӀуна, ха бикьи росулъ нужеда лъикӀ лъала, лъикӀ кьез кколи, щияз кколи, нижеда асла хундахъа ас нужеда лъикӀ лъала. Гьанже гъотӀе тӀаде гъоб щвечӀи чай рукӀунатил хадуе тӀадеги рачӀуна дуе. Дуе вачӀар чи нахъ цониги нижеца жеги нахъ витӀун, ва гьесие кколаро хайсул туда-сюда илал цӀехечӀун, вачӀун гьани гьев чи гьанже обращаться гьунго, кьесилан буги жолса, да, кутики жалги жеги рукӀунаро, буги жо кумак ккола. Я, васил, алхӀамдулиллагь, дуцӀас дисан изан лъикӀ вугев цо палан чиясе дил кьун бугел дуцани дил ва рокъочӀун КамАЗ вугила, килаго газель вугила. Жинца авар список гьатӀа жиндир божичӀогун дуца дила гьадин гьавулевгилан вачӀун вумунар. Я, санжи, жо дица цӀехезе гъуби гьайчӀо, гьадин чагӀи кколатилаха. Цоси ресугеси кколатил, цоси ресечӀеси кколатил. Ну, гьедин жал цо гьочӀо тӀечӀан. Гъожоги гьайчӀо, иншаллагь, дин вацасе щолев жого, шукруги гьун, щваралда цингиги. Оле, гъоркь гьани гъолда вукӀана, ле, ХӀасан вихьулев дида. Ну, цӀакъ къорел семьялгила гьаниб дила обращение гьабун муан, нужеца бухӀизе жо, яцӀул гурила, тӀучи гури, цӀакъ рес къодар многодетный семьялгил гьанила. Цо машиналъул вопрос эбгин, нижеца оплатить гьайзе машин тӀаде битӀула, ай лъай. Хата именно гъудине жолъи бикьизе ара, цедидин жо букӀунари нижер. Ну, гуманитарный формалда, благотворительность хӀисалда. Кумакал гьол нижец хас квар сагӀатги гъоб, гьаб сехил хурхунги, иншалла, нижецаги нижеги ракӀалда догу цо тёплый одеяло, постель, туда-сюда, туда цо нужер гьавул хӀалтӀи. Гьавде биччарахъул член семьи рикӀкӀун цо определённый кумак гьайзе. Ну, сразу мачӀуни, хадур рачӀун ван, гъо Ана, дуаса балагьун лъи цӀул тӀурччи дуари хӀалтӀухъаз жодор рокъогарцин кьур ритӀун вуан. Мисалцинги жодор гъудиналда гӀарац кьелон нижер организациялда гьадин денежный рахъалъ кумак гьайзе гӀарац букӀунар. Гьаб жо нужеда просто информация лъи бицунев вуго. Гьаб где-то 17-15 сон буго, це министерство, республиканский гъодосан бачӀунан, постель, цинги ретӀел кун, цинги предметы гигиенические, там, принадлежности и так далее, продуктовый набор, гьагъадин жал рачӀунан гъваса. Гьаб 4-5 сон республиканский бюджеталса гьаб статьялда гьаб жолда щиб гӀажу абсолютно май. Ну, тем не менее, тӀитӀол гьалдирго гьудулал мазер рукӀуна, тӀада гъоркье обращаться гьел рукӀуна, гӀадамал гъоркь жо кколни жо кӀунаро, цо постелаги гьадин стихиялда, гьадиял кварател щиятаниги, жо чӀезол нижец, благотворительный кумак нижер дуасан букӀуна, бугеб нужееги, нужеда релълъун цогизе, иншалла, кьезе кьола, цинги аз-азги кьела. Гьедина случай рукӀунаха, цинги нижер хӀалтӀиялъул гъоркье гьани подробно бицунги андица, патӀо нахъусун бицун, щияла садалица бицан лъиц щиолила. Нужер суал рукӀинеявлани, гьале Музафир вуго, центр занятости руководитель, Шамил вуго, гьабсагӀат исполняющий УСЗН-лъул руководитель. Непосредственно нужер, нижерщица малхутӀар суалатани, гьикъиха жаваб кьелха, халатун ун гӀеги гьуге. Нижерги асавхъего гӀарцал гьединан кьолел толел рукӀунароха нижер системалда. Нижец пособиял назначить гьавун, уход, жо, рождение ребёнка, гьедин выплата рукӀунаха, ТӀокӀ гьединан цо официально гьеб буссизе иналсан цев югьунар хӀажиц жиндирго васан рукӀин ресал рицана. ХӀажиц рицин ишха жиндир васан рукӀин ресал руги жалха, гьедин асухъе гъудин кутак-кутак гӀарцалги гъудин кьол жалги рукӀунарха, ну, государстволъ биччара пособиялги, уходалъулги, рождение ребёнка, гьел ежемесячный, единовременный он гьел выплата гьегжоги, гьанже гъоб путинский гъобги ишха цӀийи бахчара, от 3 до 7 лет гъолги жойру выплата гьолх нижер васан тӀокӀ гьединан цо официально батӀаго кумекал гьежал нижер гъвару унароха, гьедина жал щвечӀи течӀи чагӀи ратаниха, документ вачӀи гьедин жал, обращаться яхни, яхъи, яхъал, яни, жугьайла. Яха ГӀумарги, ани ХӀажициги, он кина цоазги веццана. Ну, хӀалтӀул чи ГӀумар, речӀчӀарай чи вуго, гӀолохъан чи вуго, сахлъи кьеги аси гьанже гьаб цӀия этапалдаги хӀалтӀизеги, яха росу жамагӀатги разия вукӀин. Ассаламу алейкум, жамагӀат. Гьанже гьаб нилъер тӀабигӀияб балагь бачӀун буго, Аллагьас кӀудияб балагьда цебе чӀезе батараб, хъвараб батаги, гьалтӀаса кӀудияб жоги бачӀунгеги, гьедин цо кутакалда гьехе-гьеде кӀанцӀаниги, кӀанцӀежониги лъугьуни жоги лъугьун буго. Гьеб кӀварас-кӀварасе кумек гьабулеб буго, районалъ кумек гьабулеб буго, ГӀумарица гьабулеб буго, кинаца сабур кьеги киназего. Иншаллагь, гӀадада толаро щуниги чи. Гьанже гъоб ккун бугелъул нилъер гъолтӀаса хадуб гьабизе кколел жал рукӀунаха, дура тӀасан нилъер водостокалги, цебе 20-ги 30-ги соналъ доба гӀалахги къачӀачӀеб, хурзалги рекьичӀел, доб бугеб меха, гьадинаб цӀад гьарараб меха нахъо-нахъоги бачӀунеб буго. Эл цӀодорлъиги гьабе, доба тӀасан гьабизе ккола хӀалтӀи, алайинчӀун вукӀине ккани. Доре тӀадеги рахине ккола, жамагӀатги цолъизе ккола, кумекалги гьаризе ккола цоцазе. Гьеб буго цо вопрос. КӀиабилеб иргаялда ГӀумарица, Дагъистаналда буго 5 процент батила генпланал гьарурал сельский поселениял, гьаб Уздор росулъ буго один из них. ТӀоцебелъи районалда генпланги лъугӀараб, гьеб хӀалтӀабиги документально гьарулев вугев чи вуго ГӀумарги ГӀумарил администрацияги. Гьелъухъе зие баркалаги кьезе ккола, кӀудияб къоги бихьана гьезда, гӀадамазул бичӀчӀи гьечӀолъиги букӀана тӀоцебесеб иргаялда. Генпланилан абураб жо, генеральный план развитиялда гьоркьор рукӀуна гьадинал тӀабигӀиял жалазулги кинабго, щибун куда развиваться должно сельское поселение, и щиб цӀодорлъи гьабулебали гъолда рихьизарун рукӀуна киналго правила землепользованиялда. Гъодин гъол документалги гьаричӀогун, по хозяйственный учётги гьабичӀогун, хӀукуматалде дандеги чӀун, нуж чӀолел ругони нахъо-нахъоги, гъозие кумек щвезе, кумек гьабизе цӀакъ захӀматаб жо букӀуна. Нужеца по хозяйственный учёталда букӀине ккола нужер кинабго сельский поселениял ругищинаб мина, гъова жанив чан чи вугев, боцӀи чан бугев, кинабго гъодинаб жо учёталдаги бугонани, боцӀухъ щоларила страховкаялъ, щолаго Меркуриялдаги жоги учёталда букӀуна, кинабго жо хӀукуматги цӀодор лъолеб буго, хӀукуматалъ электронно бихьула, гьаб спутникалдасан бихьула жакъа щив вугев, метер щив вукӀаравали. Гъоз моментально ва министерствоялъ бахъула, жакъа гьанибехун щиб строение букӀараб, метер гъобехун бугели, сантиметралда жо руцине кӀолеб технология ругеб сагӀат. Гьединлъидал ГӀумарица администрациялда гьабулеб хӀалтӀи буго бищун неблагодарный хӀалтӀи, гьаб учётги, гьаб земельный поселениялда, гьаб землябазулгун гьарулел хӀалтӀабиха. Гьагъаб жоялъе данде чӀун ругинчӀогун, кӀвараб бакӀалда кумек гьабизе ккола. Кинацаго учитывать гьаризе ккола, налогообложение бугебищилан гьикъизе бегьула, нуца налог кьун букӀарабищилан гъолъухъилан гьикъизе бегьула. Гъодинаб мелочалги жоги нилъее кьезе бокьоларо, гъол кьунани нижер районалъулги планалги тӀуран рукӀуна, хӀукуматги довольный букӀуна, гьабулеб жоялъе кумекги хехго щола. Гьебмехалъ кидаго рагъулел ругони, гьаб арендаялъул гьаб кьеларо, гьаб цоялъул гьаб кьеларо, дов цо мун щивали чийиланги ан кӀалалде къойил ругони, конечно, хӀукуматалъ гьикъула гӀезегӀанлъи кӀалал. Гьелъие цӀодорго рукӀине ккола, Аллагьас гӀакълу кьеги киназего, сабурги кьеги, балагьдасаги цӀунаги. Жакъа нилъеца специально социальный блок ахӀун бугони, щайгурелъул нилъеда гӀемерисел росулъ чагӀаз гьанжени электронный, цинги Инстаграмайги, цинги Контакталги, Одноклассникалги, кино гӀемер батӀи-батӀи гъущижал ругелъул информация гӀадамазухъе цӀакъ хехго щола, квешищин щола, цо тӀарай лъахъуй жо цунцахъе рехуле. Нилъеца нилъерго тӀалабуларо, например, гӀемер батӀи-батӀи семья руго, хӀалтӀи щолай руго. Цинги гьабсагӀат нужеда бихьана кинаца повторить гьабуниги, гъоркьиса букӀараб пандемиялъ гӀемер чи вуссун рокъой, гьабсагӀат къватӀи хӀалтӀи гӀемер щолечӀо. Гьелда хурхун, нужеца лъалароха, дица цӀалулха, нилъер Центр защиты населения гъолъул хӀалтӀухъабазул гӀезегӀан информация букӀуна къватӀи севералда вахтовый методалда водителазда бакӀ бугел, строителазда бакӀ бугилан. Гъодинаб жоялъе, конечно, нилъеца тӀалаб гьабулеб гьечӀо, гъоб щоларо. Гьелъ дица цӀия руководительги нужеда лъалев ватиларо Музафир, цо асиги рагӀи кьелъеха. Ассаламу алайкум, баркалла, Аллагь разилъаги, нужги гьаб балагьалдаса нахъ балагь цӀун таги. Хала, безработица дагьайухъа нижер тӀоцебе задача. Хала гьелъул ахъалъанце обращаться гье, нижер Инстаграм буго, сайт буго, горячая линия буго, нижер хӀалтӀухъаб тӀоцебе рачӀа. Нужер дагьаб хӀалтӀи гьечӀилан ккананиги, гьабсагӀатил бачӀун буго хӀалтӀи Смоленский областалда буго, Томский областалда, батӀи-батӀиял выходазул чагӀазе бажун кумек гьайла. Дагъистаналда жани хӀалтӀиги буго, хӀалтӀизе бокьа чагӀиги руго, кӀиялго сводить гьай буго нижер задача. Хала нужеца рясни гъужо гьечӀо, нижехъ обращаться гье, бажун кумекги гьайла, выходазул чагӀазе букӀун кумек, по всей России буго хӀалтӀи бокьа чагӀазе, хӀалтӀизе бокьа чагӀазе, гьелъул ахъалъанце нижехъ бажун кумек гьайла. Аллагь разилъи, баркалла. ТӀоцебе иргаялда нилъер кидаго проблема буго учёт гьечӀолъи. Например, малоимущий семья таниги, мун ине ккола администрациялде, дого лъималазул документал росун, лъезе ккола учёталде, нужер росдал учёталде ине ккола. Многодетный семья таниги, гьедин учёталде ине ккола. Цинги инвалид ватани, цинги гъозда отдельная категория граждан ила, которые должны состояться на учёте, улучшение жилищных условий ила, цинги цоги-цогидал батӀи-батӀиял программай рукӀуна. Нилъер киназего проблема буго, валлагь, программа хӀалтӀизе бугилан рагӀараго рекерул кинав чи, районный администрациялда рекерула, росдал администрациялда уна жал учёталда росейилан. Ну, гъоб Нуж уже киналго росун, нормативно-правовой акталги гьарун, учёталда рукӀин ккола, жиб-жиб категория гӀадамазул. ЧӀахӀиял ратаниги, гӀисинал ратаниги, цин кинал учёталда рукӀин ккола. Гьаб учёт гьечӀони, нилъер къваригӀел къоялъ нилъер щиниб щоларо. ГьабсагӀат районалда ине программа буго, ребёнок-инвалид ватаниги, районалъ гурха, республикалъул программа буго, гъолда ола цинги частное государственное партнёрство ила, улучшение жилищных условий ила. Гъолда рукӀуна ребёнок-инвалид ха до 18 лет, босул учётал, гъозул семья босул учёталде, и росула инвалиды первой группы. Гъозул опекун ватаниги, обслуживать, ну, гьабулаха учёт чан чи вугели, цинги хадув жиб-жиб февраль моцӀалъ нижеца нуж кьола эхе республикалде, гъо документал хӀадурани, нужерги уна гӀарац, хӀукуматалъулги уна, квартира бос рес букӀуна. Гьединго афганцазул вуго, гьелги нужер гьанрущин чай учёталда руго, кӀваразе кумек гьавулев вуго, цинги гъуба чайрал нилъ рукӀин ккол кинав учёталда. Ну, учёталда гьечӀого, рекерун рачӀун, задним числом ил оржо, например, диде кӀоларо, я цони гьанир ручча документ гьазе кӀоларо уже. Щайгурелъул жиб-жиб номер кьун букӀуна, хис-басил гьавун ражала, ражарани ва цинги тӀахӀалтӀилале Газиев Дибировичу аскӀов гӀодов, азул органаца хӀалтӀи гьолтӀа, тӀокӀов хӀалтӀудас ратӀалъул хӀисаб. Гъодин жаваб инжо ругин, нужеца нужгулъе учёталда. Малоимущий эжу рогьо гуро, вац, рогьо гуро. Гьеб дур гъодин социальный состояние ккун буго цо определённый гъоркьиса хӀалтӀи гьечӀелъал, къватӀив мажаилъал, гьабсагӀатги хӀалтӀуде гӀадамал ун рачӀо, гъодин учёт мун ккун кӀуй. Ункъо-щуго лъималги ругони, бачӀуни, цохӀо Путиница кьурил лъимал бачӀуни, с каких-то 5000 ратан, 10000 ратан, гьагъаб жугьал хьихь, гьагъаб гӀарцус хьихь руччайро гӀемерисеб хъизамалха. Ну, гъодина программа доркье лъун ккани, дица гуна патирда нуж учётал лъе хадуйсе, нужее цо кӀвар рейсалда кумек гьезги. Дица абаалда, Шамил Магомедович Исаев бищун ахиран тун ана нужерго чуялъул рагӀи кьезе. Цин нижедасан лъалеб жо бицун лъикӀилан, цинги Шамил Магомедович уже стихия ккараб къоялъ нахъе нужер цадахъ вуго, гьевги кинав жугьалъ курсе вукӀинач, росулъ лъун бахъун жугьалъул. Ассаламу алейкум, лъабаб росдал население, жамагӀат, агарал чагӀи, божарал, тӀоцеса хӀисаб абун, сегодня отчёт бугелъул нилъер, Исаев ГӀумар Магомедовичасул, абизе бокьун гӀемер чагӀаца абунги батила гӀумарахъалъан, лъикӀа-лъикӀаги, асаварищина хӀалтӀиги. Но дида лично лъалаха, глава администрации росдалги районасулги хӀалтӀиги, гьеб хӀалтӀи гьабун хадуб чан соналасан гьелъухъ баркала щолелъуги. Жакъа къоялда жанив ГӀумар ву, действительно, абизе абуни, один из лучших глав. Открыто тоже это могу сказать. Районалъул масштабалдаги, республиканский масштабалдаги, из сельских поселений. Одно из лучших глав он входит. Гьелъул рахъалъан гьесие баркала бикьуна. Жакъа республикалда чан программа хӀалтӀизабулеб батаниги, районалда чан программа бугониги, гьеб программазул кьо киса-кибего ГӀумар гьоркьор речӀчӀун уже районалда чӀалгӀуцин батилав ГӀумар гурони районалъ росдай къваригӀарав гьечӀищина. Действительно, бугез буго жакъа къоялда жанив клубалги къачӀазе программа гьоркьо авуго, паркалда гьоркьоги авуго, лъим бахъулев адаги гьоркьо ГӀумар вуго. Нилъеца нилъер чи веццичӀони, нилъеца нилъер чиясе поддержка кьечӀони, нилъин къваригӀарав чагӀи гуро. Гьеб жо бичӀчӀизе ккола жив-жив чиясдаги, хадуб нахъасан гаргалел рукӀинчӀогон, гьабулеб хӀалтӀиялъе подножка лъолел ругинчӀони, гьаб гьабун гьечӀила, гъоб гьабун гьечӀила гаргалел рукӀинчӀогон, цадахъ рахъинахъун главас аскӀойги, депутат аскӀойги чӀун, росдаца кумек гьабизе ккела, гьабизеги гьабулайин. ГӀумар, дуе баркала, вац. Кьеги чорхое сахлъи, тӀай-тӀаялъеги гьадинанго абу росдай къвараралъе ватизеги, кумекалъе ватизе, вац. Это по первому вопросу, по отчёту ГӀумару. Второй вопрос буго, Аллагьас нахъе балагьаса цӀун ратаги нилъ, нилъеда бихьизе хъвараб жо чияда бихьуларелъи, абажани усубаби киналго чияда бихьуларо. Аллагьас бихьизе хъвараб букӀун батизе буго нилъее Ну, гьабсагӀат жаниб рахъараб нухаздаги гӀайиб гьабун, бахъулеб буго газалдаги гӀайиб гьабун, нуха рахъалъухъ кканилаб жо гьадинанилаб, газ бахъулелъухъ кканилаб, кӀанцӀанилаб лъилан нилъеда абизе нилъ правилда гьечӀо. Нилъеда ракӀалда киназул, дун гьитӀинав чи вукӀуналъа, трёхколёсный мотоцикл бачунеб заман киназул лъалеб батилани, росулъанги бухӀатӀе щвезегӀанги. ГьабсагӀат жанир руги нухалги, руги условиялги. Дида цо рахъалъан ккола, нилъеца гьелъул къимат гьабичӀолъул хӀукуматилин нилъее гьабилан. Гьабиз ккола, къимат гьабиз ккола, квара къварилъи ккун буго, гӀезегӀанчазе ккун буго, щвана дун гӀезегӀанчазул рокъовги щвечӀ чагӀиги ратила, гӀайибги гьабуги, заман батиларо. Но дир хӀисабалда гьабиз ккола гьадинаб жо. Цо чи рехун тун данде кколаро. Цадахъ рахъин-рахъун лъабго росалъ депутатал руго, общественникал руго нилъер. Гьабун графикгун, цоцазе кумек гьабиз ккола. Администрациялъ гьабулеги, нижеца, нужеда лъачӀониги, с первого дня дицаги ГӀумарица уже дандеги бан буго, нужеда тӀого лъазе кколеб жо букӀинчӀо, букӀинчӀо бицун нужеда, нижеца гьабиз буго сбор, нилъер лъабал росдал рес бугеб гӀадамазул рахъалъан кумек гьабизе букӀине ккара чагӀазе. Дихъе кӀалъан рачӀунев, гьудул-гьалмагъзаби рачӀунев кӀалъан, рагӀарачи рачӀунев кӀалъан, щибила жо гьабизе кумек гьабизе, действительно, цо къвадихъун ккезе ккун, гьеб жоялъе цо даже регӀичӀун жеги. Аллагьас хъван батани, чан батани гьеб жо гьелъиги, жив-жив чиясе хотя бы щиб жо рокъоб бачӀун жо хӀалаги гьабизе буго гьелъул рахъалъанги. Нужер лъала фонд «Инсаналъ» открыть гьабун сбор, иншаллагь рахман, гьенисанги бачӀина гьелъие кумек. Но гьабсагӀат жаниб субботалъ, пятницалъ дун Москвалде унеха, по поручению главы района, битӀун буго гьаниб росалъ, лъабго росде гьоркьоса ролъ хинкӀ босун арал чагӀазул нужее гьабизе буго кумек, нужер лъалел чагӀи рачӀуни, гьебалда клубалда жаниб ГӀабдулла Дибир, гьев час аскӀове вуго, нужего къваригӀараб жо гьес нечечӀогун, рас небала намуслъи жо щиб жо гьечӀо. Гьелъие хӀалтӀучӀев дунги, ГӀумарги, глава районаги, администрациялда хӀалтӀущинав чиги, именно первую необходимую помощь чӀезезе нижер кӀолечӀо, ниж гьаниб хӀалтӀизе бегьиларо. Нечон ратани, лъабго росдал нужер лъала дир руго гӀолохъаби, жив-жив лъабго росдал гьудул-гьалмагъзаби руго, гьезул рахъалъан битӀаро гьел, къваригӀараб жо гьелъул рахъалъан уже чӀезабизе буго Аллагьас хъван батани, чан батани. Баракат лъеги нилъеда. Сахлъи таги. ТӀокӀ-тӀокӀ гьадин балагьаса цӀунунги таги нилъ. Батани, дица гьабизе кумек, дица нужер цохӀогун гьавулев. АскӀой рачӀа, нечоге, кинав жо гьабизе кӀолев чи, цониги чи гьечӀо гьаб дуниялалъ рокъо, Аллагь гурони, кӀвараб жо гьабизеги буго. Жаниб суал кьезе хӀадурун рачӀарал чагӀазулги суал-жаваб щваралги ратила, щвечӀелги ратила. Ну, цин нужеца суал ургъулеб заманалъ гьаниб буго цо лъикӀ процедура гъоркьиса пандемиялда, цинги жодоца дежурствоги гьабураб, цинги нужеда гьаб пандемиялда гьабураб дежурство нужеда ккоге ГӀумарица ургъараб жойилан. Я районалъ нижехъе республикалъул главас ихтияр кьуна, нужедаго лъикӀ хӀисалъ гӀадамал цӀунизе щиб гьабизе бегьулел нуж ургъилан. Нилъер районалдаса тӀоцебесеб ковидалъ унтарав чи 14 апрелалда выявить гьавуна, лъабго чи. Гьеб мехалъ нижеда чувствовать гьабулеб ана гӀадамал цӀикӀкӀинехъе рукӀин унтараб, цинги батӀи-батӀияб росалъ дол рачӀинги, и дол эхеде ритӀарал чагӀи ругел долъ, проходящий рос гьекъазе кӀвечӀониги, цинги цо нух гурони, кӀиго нух гурони жани гьечӀе, цо дагь гӀадамал дагь рачӀуна рос гьекъазе, больницалда рачӀун чагӀи хотя бы цо сдерживать гьун, алги хутӀун, дол цее унтисла рос гьей рорчӀизазилан. Додин гьаврагъ нижеца къана гӀезегӀан рос гьей, щуго росу, 22-ял, 25-ял маялда щвезегӀан, щуго росу кӀвана, щуничиги унтичӀо цӀунизе. Доб щуаб росалъги гъодин цӀунизе унтизе лъун рукӀарани, нилъер больницалда 120 чи унтара суткаги рукӀана. Больницалъул гӀадамал лъаб-лъа, ункъ-ункъ суткалъ рахъун чӀун врачал кьижичӀого гьедин хӀалтӀи заманги вукӀана нилъерха, гъоб нилъеда кӀочене гьавуларо. Гьагъадин нилъеца росалъ гьагъаб хӀалтӀи гьабун букӀинчӀани, нилъер гӀадамалги цӀикӀкӀун ратӀалъулаан нилъедаса, цинги унтар къадарги. Ну, гъоб росайги унтана хадув, больницал бакӀ щван дозе, гьел гьагъадин ккан гьавуна, гьелъ гьениб сордо-къо гьечӀо хӀалтӀа гӀолохъаро, я жодой зарплата гьукъар чагӀи гуро гьел, я жодой мухь харжукъар чагӀи гуро, я баркала эзе кьолев чиги вукӀинчӀо щуниги. Гъозда кколевана халай районалъул руководствоялъул поручениялъ тӀвалев рукӀинчӀо, гъол букӀана нужер росдал жамагӀат цӀунулев. Гьел гьабаалде гьезагӀан гӀолохъай руго гьаз рихьизабун, дида ккола Мадинаца гьел грамота цӀалани рекъараб берцинги. Благодарственным письмом награждается Гираев Муслим Мусаевич за охрану общественного порядка и за активную гражданскую позицию в период распространения коронавирусной инфекции. Исаев Магомед Магомедович. Алибегов Магомед Магомедович. Раджабов Магомед Раджабович. Мирзабеков Магомед Магомедович. Гусейнов Магомед Гусейнович. Саидов Карим Сагидулаталович. Магомедов Гайдар Магомедович. Гусейнов Шамиль Магомедович. Тамиров Магомед Тагирович. Изамудинов Изамудин Алиевич. НечечӀого рачӀахъале цере, нужеца гьабураб хӀалтӀи буго, самом деле, кӀудияб хӀалтӀи, нилъеда лъала, нилъеда бихьана киназдаго, жамагӀаталъе, жамагӀаталъе бачӀунеб къварилъи цӀунун чӀарал гӀолохъаби рукӀана, нечез кколаро, цере рачӀине ккола, я гӀарац букӀинчӀезе кколей, рокъо семья тун, кӀал ккун моцӀалъги, сордо бачӀун гьениги чӀун, изагӀан тӀаде рачӀунеб къвадир жазул порядок гьабун, гьабизе кколеб кумек гьабун чӀана гьенацӀго. Хунзахъ районалда букӀана цо компьютер биччан дружинниказе. Гьеб жо, благодаря гӀолохъабазе, нилъер росдае щвана, нилъер администрациялъ лъун буго бокьараб гьабулеб хӀалтӀи дружинниказе, гьезулгун хӀалтӀи гьабизе, бокьараб жоялъе, условиялъе, благодаря гӀолохъабазе щвана нилъер росдае гьеб. Тоже бергьенлъи, гьебги нилъер гӀолохъабазул активный хӀалтӀи, поддержка, жиги-жиги гьадинабун поддержка гьабун, нилъер росдаеги администрациялъеги къварал аскӀов чӀезе нужее къуват кьеги, жиги-жиги хутӀаразеги гьазда аскӀов чӀезеги сахлъи кьеги, къуват кьеги. Нилъер дружинниказул гӀодов чӀезейила, гьаниб гӀезегӀан батӀи-батӀи категориял руго наградить гьолел, Мадина. За оказанную грамотную квалификационную помощь во время пандемии награждается Магомедалиева Патимат Магомедовна. Абдулфатахова Набисат. Абдулмуталибова Патимат. Гаджиева Эльшат Пиргудаговна. Задиева Патимат Магомедовна. Действительно, ачад раггурхӀун вуана, къаси сордо гургун, къад-къодо гургун, жалго унтанигицин, больница регу лечение гьабичӀого щивав час рокъор-рокъоригун, гьез лечениеги гьабуна, эхир-эхирдун дарабиги чӀезабуна росулъ, дарабада хадуб къватӀире ккечӀун вукӀине. Бажарараб кӀудияб кумек гьабун гьел чагӀаз нилъер росдае, благодаря гьел чагӀазул кумекалъ нилъер гӀезегӀан чагӀазе бачӀун унтиги, гьабулеб лечениеги рокъо больницалда ккечӀогун тӀубан ана. Баркала, сахлъи, жиги гьедин къо ккараб мехалъ гьединан ратизе нужее къуват кьеги, сахлъи. За оказанную финансовую помощь в период распространения коронавирусной инфекции благодарственное письмо вручается Алибегову Мураду Алибеговичу. Раджабову Курамагомеду Раджабовичу. Гусейнову Магомеду Ибрагимовичу. Гусейнову Гасану Гайдарбеговичу. Гусейнову Гусейну Гайдарбеговичу. И Гаджиеву Магомеду Халиловичу. Эз гӀайибалев ратила, самолила жодоца кьура гьабура жо бицунгилан балъго гьабура салакъ букӀана, всё равно цояз баркулеб мехалъ, цояз баркала кьолеб мехалъ, бицине бокьичӀони, всё равно катаб букӀина, эхира дарабала хадуб жо аниги, продуктал хадуб аниги, действительно, эхира чӀвахӀун жо къварара щив вугин абун, къвара-къвара мехалъ гӀарац кӀуна, карточкал рехун бачӀана, нижецаги гьенир нилъер росулъ дару босулесел чагӀазе, гьеле ПатӀимат лъала Магомедалиевалда, гьенир долгалда дарасан чагӀазе гьезул налъи бецӀана, къварар кумек гьабуна, продукталъун гьабуна, гьелъухъ нужее баркала, Аллагьас нуж гьабураб садакъа азар бахинабиги, жеги цӀикӀкӀун рекъеги, гьезул гьабураб садакъа нужееги хӀалалъиги баркала. Гьаб кӀиялъаб къвалъ нилъеца хъвагар депутатазеги бокьун благодарственное письмо кьезе. Магомедова Матай Султибировна. Мирзабеков Магомед Магомедович. Саадуев Али Магомедович. Гусейнов Гусейн Гайдарбегович и Алиев Карим Гусейнович. Кидаго гӀемерисел рукӀунел хабарги, вопросал рукӀуна данделъиялдаги добаганиги. Депутатал рищана, депутатал рищана, щибниги хӀалтӀулев, щибниги хӀалтӀулев жо. Действительно, нилъер депутатал, можно сказать, мне повезло, киналго гӀолохъабиги руго, цӀияб командаги буго, бокьараб къваригӀараб жо кинабго ахӀараб мехалъ данделъадги рачӀуна, аскӀоги чӀола, жодорго гьабулеб хӀалтӀиги тун, Каримги вачӀана, ХӀусенги вачӀана, МухӀаммадги вачӀана, кӀияб лъабаб къвалъ, эле нужго свидетелял, щивав чиясухъа рокъор-рокъориги ун, къваригӀараб информацияги, жо занят буго, кьиз кколан чӀечӀун, сагӀат кӀиго-лъабго тӀубазегӀанги буго советал чӀечӀун. За помощь, оказанную населению в период распространения коронавирусной инфекции, благодарственным письмом от сельского поселения награждается Исаев Шамиль Магомедович. За высокий профессионализм, мудрые советы и наставления, которыми вы щедро делитесь с нами, награждается Валиев Шамиль Магомедович. За оказанную помощь в реализации экстренных мер, направленных на поддержку сельского поселения в связи с возникшей коронавирусной инфекцией, благодарственным письмом от сельского поселения награждается Сайпулаев Магомедгаджи Газиевтибирович. Исизни гьал чагӀацаги, кинаб жо лъал чагӀи нижги рукӀунаро, кинаб жо бажарал чагӀи нижги рукӀунаро, нижее гьаризе къваригӀарал хӀалтӀабиги рукӀуна росде, гъолъул пайдаги букӀин ккола, гъоб хӀалтӀи гьабураб гӀоларо, хадуб гъолъул жаваб кьезе ккола, асалил цабахъего хадуб бачӀунеб проверкалъулги цоги-цоги гъоб кинаб направление хӀалтӀизе ккани, и тем более жамагӀаталъул проблемаги, хӀалтӀулги гъобги гӀезегӀан нагрузка букӀуна. Но тоже Шамил Магомедович Валиев нилъерго аскӀов росул чиги вуго, гӀезегӀан советалги кьола, гӀезегӀан битӀараб нухда ккола, благодарю. Нилъер гьабулеб хӀалтӀиги уна, аз дица гьабуни абилъун, это всё гьезул советаллъун, гьезул кумекалдалъун, гьез гьабураб поддержка нилъер росдае гьаб, нилъер щолищин нилъеги гьабулебги. Гьединго саламан деде МухӀаммад-хӀажисухъе. АхӀизе нечон вукӀана дугоцин, ну, камул гьечӀо. Гьеб росулъ бугониги, семьялда бугониги, цо-цо нилъехъги гӀенеккуларе, нилъги ричӀчӀулар чагӀиги цо-цо камул гьечӀо. Ну, гьел какун, гьезде квеш рагӀи бугуро, Ну, рукӀиналъ жиндир гӀолохъабазул заманги, цогидаб жоги, гьедин заманалъ къойда жаниб лъабго нух ахӀанигицин, къварараб мехалъ аскӀо гӀолохъаби чӀезаруна, хӀалтӀухъаби чӀезаруна, поддержкаги гьабуна нилъер росу цӀунизе. Жакъа рачӀуни, метер рачӀуни, занятого, телефон кколеб бечӀун, чӀечӀун, самый деле ккараб къоялъ нилъее от души поддержка гьабун, нилъер росуги, росдал гӀадамалги, кколеб конфетги цогиги цӀуни-цӀун, нилъее поддержка гьабун аскӀор рахъун чӀана гьел гӀолохъабиги, гьел хӀалтӀухъабиги. Баркала буго. Дин же Шамилица нужедаги кканцаяс. Ролъги бачӀана бикьизе, къваригӀараб поддержкаги гьабуна. Гьебги садакъалъе матаги гьабур жо, Аллагьас азарги бахинабиги. Ну, нилъеда гьабур жоялъул къимат лъалеб бугонани, гьабунго течӀо щибниги. Иншаллагь, жеги гьабизеги. Хириял тӀаде рачӀарал гьалбал, росдал жамагӀат, администрация киналго. Конечно, кинабго гьабулеб хӀалтӀулъ жиндир-жиндир положительный рахъалги рукӀуна, отрицательный рахъалги рукӀуна. Гьеб мехалъ дие абизе бокьун буго, гьал нухал проектировать гьабулеб мехалъ нахъего ккун ратизе бегьулани ошибкаби, конечно. Гъоб ккун букӀин, гьале гьадаб 25-ил маялъ бихьизе бихьана. Жиб-жиб гьагъаб лъалеб бакӀалдасанха дидаго, лъалеб бакӀалдасан, тараб мухъал бугебщинаб бакӀалдасан гьагъал чагӀазда аскӀове вилълъун дица гьарулаан. Нужеда гьаб росулъ бугеб жо лъаларо, нижеда лъала гьанисан, тараб мухъ кисан бугеб, лъел мухъал кисан бугеб, кинабго жо учитывать гьабун гьадин бакӀал тевдуза жал жадин абун, течӀоха проектал гьечӀинаги абун. Бищунго простой пример бачина хабцад лажани гьагъаб школалъул свериги босун, гьар нахъе хъуна хъалба подъём лъугӀулеб бакӀалсан, парамарахъалсан мухъаб клуб гӀадина жаниса бахъизе бахъара кӀаламухъ. Гьагъаб бакӀалда цевего лъун дица гъоза абун, гьагъаб васан гьагъаб жо гьавулеб маха, ле, удузаби, гьаб бакӀ буго умумулъанго, кутак-кутакал лъарал рачӀунеб бакӀал. Доса лъар, гьабсагӀат гьалжани гьанивхунги сверизабизехъин буго. Гьаладина турпаги лъун гьанивхунги сверизабизехъин буго. Нахъоги турпаги лъун гъобехунги уссинабизехъин буго. Гьабизе богьарищ, саз гьабизе цо щив ван, гьев санагӀат бижинавун, проектал гьечӀиначӀана. Проектал гьечӀиначӀола кида щиб жо. Ну, нилъеда бихьулеб буго гьабсагӀат гьалжани, конечно, нилъеда цӀодорлъизе бихьар батаги гьаб кино бихьар жо. Гьанже ккун нахъе гӀаги. Гьанже ккун нахъе гӀаги. Гъоб жо гьабулеб мехалъ, гьагъаб бакӀалдаги гьабизе бегьула гъоб хъахӀат гьаракь бугеб гӀадин. Имаха, росабалъ жанисанги гьабизе бегьула, конечно, лъие зарал кколеб щиб, киб бакӀасан кколеб щиб гьабулел халабун цебесан дужабун, гъоб рахъни жаниб буссуни хӀал. Доб росулъан жанисанги гьадаб, Аллагьас 15 соналъ цебе букӀана цо нухрул кьанасан цо доб жо бугеб. Рахъ бахъарав доб лъие жаниб буссинин абун. Гьале гьадинаб турпабиги лъун рацизе рацун момент, киса-кибеги тӀасан чвахизе чвахун, доб долъул жо ккана. Имахал. Умумузул аби буго, рахъи мухъ рахъи тейила, лъара мухъ лъарай тейила, гӀуру мухъ гӀуруй тейилан абун. Гьединлъидал нилъеца гьанже учитывать гьаризе кколаха, ГӀумар Магомедович, кинабго. Нилъер администрацияги, росдал жамагӀатги, рилълъинеги рилълъун, киб бакӀалсан щиб жо лъие зарал кколеб халги гьабун. Имахал, гьагъадин жал учитывать гьарун, щиб жо гьабизе кколеб, кинан гьабизе кколеб, учитывать гьарун гьабичӀони, конечно, хадубккунги гӀемераб последствия букӀине буго. ЦохӀоги гъоле-гъоб цебе ккун цебе гьабизе ккола, хадубккун хадусе гьабизе ккола. Школа жанибе бортун ине хӀадурун варса даже нужда киназул бихьизе бихьана. Цебесан гъоб бетонный блокал заливать гьабун арбакӀал цере цуйзе ицун гьабсагӀат гури, гьабсагӀат гъубе школа тӀаде биххизе къайдал жани. Гъолъул кӀудияб последствия ккезе буго первоочередной раз къайдал жани гъоб гьабичӀунани. Имахал. Дуба росулъа жанисан, гьаладинагаван гӀадамазул азбаралде руссине гарун, нухал руго лабаллъун гъуба цебесан, идидудни жал гьаричӀони, конечно, последствия кӀудияб ккезе руго. Гьаб жо нилъеда цӀодорлъизе бихьизе, бихьараб гӀадин жо ккана, хадубккун цӀодорлъи гьабизе нилъеца ккелаха, иншаллагь. Нахъе-нахъе балагьалдаса цӀунун таги Аллагь, сахлъизе тӀеги, администрация гьабураб хӀалтӀуе ГӀумар киназего баркала кьезеги бокьун буго. ГӀинар, изагӀан энергичный хӀалтӀабиги гьарула, гьабулеб бихьизе бихьула. Но гьадинаб къват, зарал ккараб къват, конечно, гьабураб жоялде кинабго чи жо ракӀалде гъол щолароха, последствиял щола ракӀалде. Имахал, хадубккун гьабулеб хӀалтӀуе тавфикъ кьеги нилъее, я Аллагь. ЦохӀоги абизе бокьилан, гъоле-гъоб Шамил Магомедович, гъоцӀалъ гӀумру махъ главалъи гьавурав чи вуго уста, изагӀан лъикӀ гъоб чуткость бугев чи вуго, изагӀан лъикӀ гъоб жавра. Уста сразу заметить гьабуна, дуба тӀарадасанго гьадаб бакӀалъул тар бачӀунеб бакӀалъул, ихалахъун бакӀалъул, дубасан гӀадлу гьабичӀунани, конечно, нахъа-нахъа гьадабго тарал рачӀине руго гьанир. КӀуди-кӀудияб техника хӀалтӀулев гьабсагӀаталда жаниб дубе, дуба. ГӀумар Магомедович, жамагӀат, депутатал киналго, росдал жамагӀат, рахъун дорегун, чи последствия ккунеги гьалаб, гӀурал-гӀурал чӀвазарун гьабсагӀаталда жаниб дубаса бахъараб дубас. Дубе хъуна хъала цо лъикӀаб кӀудияб каналги бахъун, тараб мухъде хъунеб жо сверизабунани, гьебги кӀудияб нужо буго ккола гьелъе техника хӀалтӀулев гӀазавуналда жаниб. Цо гьедин нужеца балайзе ккелаха, иншаллагь, Аллагьас хъвамат гьабичӀеб чаматан. Баркалла. Хорошо. Баркалла, баркалла. ЛъикӀаб суал кьун, лъикӀаб вопрос кьун гӀариб. И жамагӀат. Нилъеца цо жо ккараб мехалъ, кинаб жоялъе, в первую очередь, балагьула тӀаде гӀайиб рехизе чи. Проект гьабулел чагӀи, да, проект гьабулел чагӀаца проект гьабизе ккола, нухрул рахъ, лъел рахъ лъедуги тезе ккола. ЦӀадул рахъ цӀадуги ккола. Жакъа гъуваса проект гьаниве вачӀарав чиясе нилъер гӀадамазул азбаралъ жаниб лъим тӀамун къваригӀунаро. Так, тӀоцебесеб пример бачани, гъоле, МахӀачахӀна гъобе азбаралъ жаниб лъим кӀанцӀара. Киса гӀодов унев вара, лъалгъозоб жаниб кӀанцӀара. Ва тӀадехун ХӀажимураца босусан ва гаражги бана, гъобас гӀодов турбаниги къана, лъим тӀаса гӀодов вачӀинаха, турба лъе данде ккозе лъалев арбала, лъел махъда хадуб босун лъун турба. Жакъа вилълъинехун проект гьавулев час вачӀинавчӀун ХӀажимурал азбаралъ гӀодобе, гаражалъ гӀодобе проект лъезе турба щивун бахъин. Гъолъие мешать гьабуна нилъеца, нилъер жамагӀаталъ. Гъоба-гъоб балеб мехалъ, базе биччаялъ. Гъоб мехалъ жамагӀатги гъобги лъазе кколеб букӀана, нилъер жамагӀаталда гъоб нух рахъе мухъ къараб мехалъ гъове умматал гъове кӀанцӀулъи. Гьеб мехалъ яхъин кколеан умматал къватӀие жодор гъобе лъим тӀамичӀун гъов чӀейин абизе. Жакъа доле дов пахрудин рукъ анахъа. Щибураб нух букӀара добаса гьабиде, щибураб лъараб махъ букӀара. Жакъа щивураб бугеб. Доб жо сабаблъун чанухъа суда рахӀмат ккола щиб вопрос гьарура. И гъодогралъа цоги-цоги. Гьелъ с учётом такой моментов гьабун гъол чагӀаца проект бугеб возможностал рекъон. Гьединаб проблемасе избегать гьарун. Но в любом случае нилъер нухал гьаричӀун гӀолароан. Нухал нилъеца гьаруна, алхӀамдулиллагь. Около 5 километра нухал гьарун батанани, Хуматлини 500 метров. 4 километра с половиной нилъер жакъа идеальный дорога, нухал руго ездить гьабура. Ну, это тоже восстановим. А гьел проблемаби гьабсагӀат гьанже нужеда цоги нухалъ бицунеб буго, ниж, замминистр, гьеб бакӀалда автодорожный ун, Замиргун цал кӀалъазе кӀалъан, гьелъул вопросал кьун вуго деб МухӀаммад Хунзахский начальник депалъухъе, гьелъие восстановить гьаризе вуго, гьенир ругел моментал учитывать гьаризе вуго, гьелдаса дальнейшая проблема нилъеца гьарила. Жакъа гьениб бокьараб бакӀалда къотӀун асфальтгун, жаниб гьебги бухъун, бокьараб техника, бокьараб условияги гьелъул проблема гьечӀо гьабизе. Проблема гъобги къотӀун гъоб лъим тӀамизе бакӀалъул. Гъоб жакъа гӀарибил кӀадочӀана, гӀариб жиндир гъоб тӀамизе бокьулечӀо, Раисалда гъоб тӀамизе къваригӀунев, Раисалда къваригӀунчӀо гъобе тӀамизе къваригӀунев. Гьел хӀалтӀи лъугьине гьечӀо. Гьедин жоялъе жамагӀаталъ къваригӀун буго кумекги поддержкаги гьабизе. ЖамагӀаталъ. Нух бачӀунеги те, нух лъел букӀунеб рахъ, в любом случае, рано и поздно, гъолъ жиндир бакӀ балайчӀун толаро. Жакъасеб къоялъ нилъер росулъ, да, ккана проблемаби. Шамил Ваганович правильно говорит. Жакъа доба нилъер росулъ гӀодобе унев ана лъар. Бахъан доле почти километр 800 нух заливать гьавулев вуго. Жакъа бихьулев жамагӀаталда. Эксалъ бахъун жоларо. Ну, рахъинахъун жамагӀаталъ жиндир кӀалда-кӀалда бужугӀаги нахъе бахъизе ккелаха, рахъин жаниб бачӀараб. Глава вачӀунев вачӀун, рахъин жаниб бугеб чабахъги бахъе, трубаги бахъе, проект гьабизги, цохӀо нилъер зобал парк, машгидал жаниб парк гьабизе, гьеб документалда хадур, гьале администрациялъ чагӀи цере, чагӀи тӀадги рехун гьереси бицунечӀо, 15 нухалъ мисалалда щван дун. Гьаб бакӀалде вачӀунев вачӀун, гьадабгущинаб суетаги, гьадабгущинаб проблемаги букӀун, гьадаб галаги жоги тӀугьитӀун, гьаб бакӀалъ ункъо дун эхевеги ун. Микьго дун гьатӀавсан эхе щван гьабал ккараб жоялъул, гьеле цевеги чагӀи депутатал, гьел информация главасухъе кьезе гьезаб рухӀ хӀалтӀул. ГӀадамаз росулъ ккараб проблема досда бицине. Нужее гӀарацги кьезе, нужее хваржу восстановить гьабизе. Гьелъул отчёт гьабизе. Ну, вопрос, жамагӀаталъул вопрос буго. Огородалсан цо сотых тезе кколеб батаниги, кӀиго сотых тезе кколеб батаниги тезе ккола. Жакъа вихьине ккун, АтахӀмил вас ахӀан дица гъове. Вдоль дороги гъубаса гӀодощиналъун забор. Хъвазехъан уведомление кьолев гъосухъе. Подписать гьабжинахъа подписать нуцӀа речӀун къватӀив унев. Ну, гъоб забор гъубаса гӀодощиналъур маха, вдоль забор гъоблъун гъобе гӀодощинал гъоблъ уйс лъечӀун толаро. Гъоба гьоркьоса гӀодобе лъимги баги. КӀиго-лъабго васан гъоб биххумаран, гъодин букӀунаран. Додинго. Доб тӀагьадис гӀодоб бачӀун лъим. Асфальт тӀурумаха да, лъеца гъоб рахъги бахъун, рахъул жанже умматла асфальт тӀурумаха, асфальт бахъиз гожун поток цӀикӀкӀана. Доб кӀанцӀана гӀарифли гъобеги, гъобехун дибехунги. Доб гъобе кӀанцӀуларан, доб рахъ, доб рахъ гӀодобе бацӀцӀазаги гьабун букӀарани. Доб машгид бацӀцӀанихъ доб тӀаде рахъине рухалъ школалъул лъабго къо хӀалтӀухъан рачӀун доб тӀаде. ТӀокӀа жамагӀат кируги дагьайсизул. Щай рахъунар жамагӀат? Зафирги вачӀун, гъоцоги вачӀун, вачӀун доб Сайгидин кӀалда бугеб доб труба женсан лъимин чӀинги абун. Дица дир чвандизе цӀаласан садакъаде босун ацевги, чабахъиккун цереги чӀун залев тавун доб. Радал босун Сайгидин тиршахъ вазамут гьармахалъ, кир жамагӀат рахъин кӀусаскӀоре. Ле, жамагӀаталъ, гьабаги содин чагӀи зарал кколеб тенебзе. Гъудина жугьалъи поддержка гьабизе кколун нилъеца жамагӀат цоцазе. Гьединал вопросал решать гьаруни, нилъер гьениб проблемаги ина, гьел цоги лъугӀила, иншаллагь, ил проектал хисела, дальнейший, олео шабицун, генплан абулжугун нилъер гьабули генпланов вопрос, гъулагъо кисан лъин ине кколей, киб трансформатор лъез кколей, киб бакӀала школа бугин кколей, киб бакӀала тукен букӀине кколей, щибаб бакӀалги рихьизарун, киб бакӀала план букӀине кколей жо. Жакъа абакӀал хӀалтӀи вачӀараб махалъ, СагӀидица ГӀумаре поручение кьун буго, ГӀумарил хӀалтӀиги бецун количество цӀикӀкӀин чӀечӀинабун данде чӀана зелёнка гьабичӀун чагӀи. 90% зелёнка гьабуна, худал чагӀи зелёнка гьабичӀун. Жакъа зелёнка гьабичӀун гьабун букӀаран кинав час количество, кин нижер бигьа бугин букӀара гъозо зелёнка кьезе, цогида кьезе. Жакъа по хозяйственной книге выписка гьечӀи чагӀиги руго. Гьеб вопрос гъоле Асад Александрович цевичи чанухъа дун гъочес къахӀдез гахӀну, диг каждый вопрос гъочес къахӀдез нижиг невдону. Гьеб жо какой выход из этого положения, выход ургъулугел тӀа. Гьединго, жакъа законал хисулуго, гьанжеги нужда бихьулуго, гьанже рагӀулуго, дин нуждасан къваригӀараб жо гьечӀо, дин интересалъ гьабулеб жо гьечӀо, нужер интересалги чӀун, нужер ккараб заралалъе букӀине гьабулеб буго, законал хисизавула Госдумалда, хӀукуматалда, ахӀула ниж, нижер давай тавул нижеца ахӀизахъ нужда бицуна. Жакъа бицараб жоялда гьаниб жанив рун, щивав чи вун адвокат хӀали лъикӀаб законалъ гьалчи. Гьаниб жанив адвокат хӀалтӀичӀун, хисар законал рекъон хӀалтӀи хӀалтӀун цӀунин нужерго законал рекъон интересал. Цебе кӀолеб умматани актал гьарун администрация дорасни гӀарац биххараб гьуриги щириги. Гьанже законал хисун вуго. КӀолечӀо, щай, нилъецаго хвезабун законал. Гъура чамалго миллионалги рахъун, гъоги бахъун, доги бахъун, хӀукуматалги махсади ккун, жакъа гъо законал хисизарун вуго. Реально зарал ккарав чиясе кьезе жо толечӀо хӀукуматалда гъодинан афера гьолел чагӀаца. Жакъаси къоялъ мина биххани, ккани киса-кибего, машина, гӀадан, хӀайван, боцӀи, мина, имущество, есть закон, страховать. Страховать гьабеха. Мина жакъа базе кӀолев чи миллионги хвезабун, 2 миллионги хвезабун, неужели 1000 рублей, 2000 рублей год оплатить ему трудно страховать сделать? Гьабила страховка. Жакъа я администрация щиниб беспокоить гьечӀо, рачӀун страховщик гьайгун гьабун оценку, выплатить гьезун полную сумму. Гьелъ букӀун жо бугун администрацияги, законги, къаланги, жамагӀат. Нужее бокьараб къваригӀараб жоялъе жакъалъанги гьабуна, жакъа страховизего кумек, иншаллагь, дальнейший нужеца метер гьабизин тараб жо кватӀул жакъа гьабичӀун. Нужеца метер гьабилан течӀун, цебе гьабиз ккол цебе, кватӀан гьабиз ккол, тем более магӀарухъ руччаби руго, басриял минаби руго, чамал сон церачун ар кварал руго. Гьединал кколел случай гӀемер руго, бухӀулего, биххулего, бортулего, гьабе зелёнка, рукӀине кколел документал, страховка, всё как положено. Нида гьадинал жо ккани, хотя бы ккараб залагӀаги васан гьез кӀвела. В первую очередь, Валерий Шамилович, генплан вопрос. Час полномочий нижехъе хъван соглашение кьун ана цо заманалъ Рамазан Гаджимович президентлъун мехалъ кинал чагӀазул актуализация бинав. Щивав чияс рокъой-рокъой хун гьарана. Такой возможность завтра будет, не будет лъаларо. Щибаб къойил законал хисулел руго, захӀмалъизего бегьман зеленка гьабидал. ГьаричӀо. Гъоб нижехъа соглашение срок ккола. Нилъер внутри сельский поселениял бугеб зеленка, нилъер вообще-то нилъер территориялъул ракь ккола районный администрациялъул. Глава района распоряжается этой землями. Сельхозземлялъул нилъеца гьабуна зеленка на право собственности администрации Удорсо. Внутри села жодохъ-жодохъ зеленка бугев чи гурогун, хутӀарабщинаб минаби тӀадуге, кинаб ракь ккола районный администрациялъ хадуб. Жакъа дида нужее распоряжение кьезе кӀоларо гьадаб ракь кьезе. Гьадалъул гьабулеб генплан. Генпланги гьабун, долъул разграничениеги гьабун, доб территориялъул полностью зеленка нилъер администрациялъ щвараб мехалъ, гьабун разбивкагун, гьал гьанже цӀидасан администрациялъ кӀолел къайда жан навстречу нужее рачӀун кумек гьабун выделить гьайзего. Но нилъер вопрос, Шамил цӀабахъе. ЦохӀо буго на сегодняшний день генплан гьабураб бакӀ нилъер республикалда, Губденалда, это Губден зеленка гьабулев вас вацгӀал гьениб кадастр база хӀалтӀулев Губдене, и второй у нас и закончил. Гьеб жоялъул гьабсагӀат жин регистрация гьабун кинаб щинаб буго базалде занесить гьабун. Программа Росреестралъул обновить гьезанчӀумо. Обновить гьару гъо бачӀуна базалде, гьеб жо базалде бачӀарго нилъер на право собственности бачӀуна земля населенный пункта. Гьелдаса хадуб кӀола нижеда зеленка гьезе бокьарав чиясе только в рамках закона. Однократно бесплатно. Цо чиясул цо ракь бугони, кӀиабилеб ракь гъо чиясе кьун бажаларо. Он должен выкупить от государства. Дуца гӀарац кьун абу жо ани, аскӀов МухӀаммад-хӀажи асда кквел дустехъе бичун босун бугинаван. Так, гӀарац кьуна, подожди. Нужеда бичун бугин цоги нухалъ. Нилъеца доб заманалъ ГӀабдулатипов гьанив вугин президентлъун букӀана генпланги гьабун, разбивкаги гьарун, план кьезинавун. В этой ситуации нилъер ккараб проблема, нилъер ккала ин тӀаса кӀолел, планал кӀолел чагӀазул, цояз жодор аренда бугила, цояз участок бугина, проблема ккуназе кьечӀун хутӀана, гьелдаса хадур законги хисун бачӀана карта-план тӀаде. Надо карта-план сделать. Гьеб карта-план гьабун гурони генпланал кьезе кӀолечӀо. Нужер границабиги рихьизарун, нилъер разбивка гьабун буго, в принципе, то территория. Разбивкаги ва нужеца кьун ани межевой гьабизе гӀарац кизилюртовский лъималазухъ. Нилъер Хунзахский районалъул Амирхан рахмат вайнуну тӀанцӀ гъосул рахӀат лъимал руго, гъозухъ кьун ана. Гъоз нужер межевойги гьабун буго. Гъоз нужер кинаб гьабизе кколеб, нужер кӀур гӀарцул рекъараб хӀалтӀи гьабун буго, гъоб межевиялда закрепить гьабизе распоряжение къоран гъозе. Распоряжение кьезе гъоб нижехъе бачӀараб, хадуб кьол нижеца распоряжение. Нужер гӀарац кьурал чагӀазул нижехъе гьеб на право собственности бачӀараб, нижеца распоряжение гъозухъ кьол, нужер зеленка рачӀун. Остальные хутӀарал чагӀаца надо оплатить за межевание, за остальные, и будет получать документ на право собственности.